O lata mai ova ye o loto mo mombo. O ia whaola fo ye o loto nuti umuia. Amen. Lingi mai o lo nganga le li o le nganga o le poto ma le mafau o le nganga o le fatununga ma le malosi o le nganga o le malamalama ma le matau ia te oi o le nganga i ultu ai le loifonga malingi e tafi se ai la o pong sa wo fiti ai la whanau o no lau wala u pai e paptiso inai o matou loto se whaina mātua vantu ai o le nei taulanga i lau fionga i le anganga a toa ma le whamao. Whamangalo lo mātua whare mai ala ia Yesu Keriso. Ua mātua ole mwala utu ai. Amen. O le pese o Sauniga le whakasā ia e sāsina nei.
tātou i tōna te kāno i leo tūra. Paia la o fio le atua au. E tumu le langi ma le lalo langi i lo lava mamalu. A o paia foi le mea nei. A wa o loto lotoi lau whanau wha atua tua. Mātou te mori mawina ai. Le aso fio la o auna nei. Langona le whātau waa pe aun tātou pale whia ngai. A wa o aile tangata wai manatu mai ai mai sila alofa mai. A wa o le whamoe moe o lona e sila fia me umalawa. A le loto whaafutai. O no le wala au pa ia la o fio au auna nei lo mātou uso. Lena tō fia le se au man ngā ruenga i tono lo mātou nu nei. A o whai maala o mā futa i mātou. O whelo ai ai ma le tai o lo watono, le li pāle mia ma le whaletua. Ai maisa le no whaasea, le pai o le kālesia. Mo whai o na mātou poto, a wāle wha moe o lo mātou uso nei. Mātou te whaafutai o no le tāpua inga a inga. Tāpua inga mātua, sā tu i le muripanga. Ma te tāno i le atua, i nei ulu masao le wha moe. Pe tai e lolo finangalo lea mo lo mātou wola. A wau malawana e whata oto a la fua. O le soifuanga mo lo mātou whasinomanga. A lo mātou o mai le nei tu lao le aso. Mātou te moli mawina. Le tāu alo na soifuanga lue mo lo nola ofu ina mai. E tofu sao matongi se ma. A wā le fatuina o le whamai moe. Ia tele ni a nganga whaole ina mo oe mo long malo e whaavau. Whaaftai i tā leni manga wā, nei ma manu inai lona soifua. Ma wha mea lofa inai o ia le se au mana ngā ruenga le tala le lei. E lei titi lona tā ua nei tau sanga i tele. Sa au na mga lue ai. Whai ei o ia ma tau si mea le kālesia. E ala le soifua whale nganga o tangata whātua tua. E ano noi le loto whaafutai ta mā. I le whaonga ino le uso nei. Ora o auna i le se au mana ngā ruenga le tala le lei. Au mātou te whaafutai. Ina o maila wala au. A lo whaapeo na ia ngā lue pea. Ma whaatino le se au mana ngā ruenga le tala le lei. E anu le so mātai au i le lanu pe popo sa mātou tala. Ma sa mātou whaamatalanga o na whaamatalatala le tāua. Ma le anga wā o le uso nei le ngā ruenga. Mātou te leo mai fo i e whatu ni ona vi inga. E no mātou o mai e mōli maulo na soifua. Ina iawa o mai le maliwa vine. Tā pena i fo i lo mātou wola. A wai lo mātou no moni le nei. E vi ia la ua fio le tama. I lona soifua whaonga ina. I le se au ma le ngā ruenga le tala le lei. A whtai le sao tā ua mātua sa whawhai lele nai lona soifua. E maisa le tāpo inga inga ngalua. I le whamoe moe au ngā lulua i la ua tono lo mātou nu nei. A whtai fōi le tali mai ana mita ngā ruenga. Ngā lulua e whātas. Tele ni a nganga whaola ina mo oe mo lo mālo e whāwau. Le ese ato o toi lumo la o fio o wai mātou o tangata o le foto le anga māsei. E leso mātou tiu te fōi le whaamasino le tasi le isi. Pau lawana mātou tau tino le solo le tamaloa. Whamangalo la o auna. Whamangalo le tāpua inga mātua ma inga. Whamangalo le matanga aluenga. E maiso mātou tangata. Le sa mātou whaipaanga i lau se au mana ngā luenga. Ma ngā lulue whātasi wāna nui o lau tala lei tono lo mātou nu nei. Au iei se mea wapona ponai le o nanga o le tonu ai ala ana mātou whātino. La mātou le talo ia ui maa ngalo lo mātou uso. Lau au auna ai e tāwhi malala na wholaunga. Ma iau lu whale atu le meolo iai le paia ma lau silisilese. A ngelo lo tau whai pipese malangi o viinga. I lau paia ma lau lava manu. Ala mātou te tālo. Ia anga leilo mātou taitai. Leo lo taita ia le se au mana ngā ruenga le ni asu. Ina ia alu ma le mana le se au le tala le lei.
Wale ngata mo le tina ya ke nese mo le whanau. Au se lui tau fo le mo le mtanga luenga mai mātou umalawa. Tā pena I fo ilo mātou fo iola. Au mātou whea ngai lau whea au mo le ngā luenga. Ia iai au wha unga mana I le upu folo le tala lelei. Ia anga lelei o mātou ainga o tangi mai ala. Lātou o le o maua se awanoe malanga mai ai. Ia pai atu ele mawhanawhana o le mana o le nganga. A o mātou iai le nei aso a mata o na Sauniga le tamalo o whae. Mo o mialo o nganga e tau tō rua le vai ma le whatau wa. Ina ia pai ia ma le lei, ma vi ia lo suafa. Ina ia vele ma liwa vine o se amatanga fau. A se suinga fau I o mātou o langa. Tā pena I nai pe I mātou I se au o whatali mai mo lo mātou o la. O la mātou te talo lea le atua manae. Ia manuia le tai o le malo Samoa. Le li pale mia, ma le whale tua o mātou mafuta I moli mawina. Le whamoe moe o la o auna nei. Anga le lei le no whaasea, maisa o mātou ta mā, pēni sione mānu malo. Le au whinga luenga o whai mai, ma maliu mai, ma fio mai. Ono le whamoe moe o si o mātou uso nei. La mātou te talo, ia talia mai le nganga o vine. Ia pa use toa e tulai se isi toa. E so o ina le se au mare ngā luenga. Wha mawhanawhana le tina e kenese ma le whanau. Ono le ngā luenga sa pale whianga iai. O nisi o te talo mwhao na mātou wha leo ina. Whatasi mleano noa o te talo I whina ngalo maloto o le tangata. Se e talia mai. Ono Yesu le li whaola le na oau ia te mātou te talo. Lo mātou ta mai le langi. Ia pa ia lo suafa. E o no mātou whao no mātou wha mangalo I nātu I e wāngalenga mai a te I mātou. Fo I e teita ina I mātou wha soso. E la vea I e mātou e lea. Wai o lu mālo mana. A tō marivi inga I wha. Tātou toe vi le vi inga usau ia e rawhi pese. A le whakasai li whionga nei.
o le fiong pa ia le tua. O le lesoni o la mo mai fei fo. Tu se lua la apostolo Paulo le kale si ko lito lo nta ko lima. Sila silam fa fonga o te faitawina mai foi mo mo e fa ngata foi po lua. Ko lito e lua lo nta ko lima. O te faitawina mai foi mo mo e fa ngata mai foi po lua. Fa fonga mai ya fiong pa ia ne tua. O le fatu o Paulo i le manuia e whāwawau. A wāu mātou loa a whaia le petia lo mātou whale a pitanga whale la lolangi. O ia te mātou le whale mai le atua. O le whale le whaia e lima e whāwawau le langi. A wāwhoi wa mātou whioi i le nei whale. O lo nau tele i le fia wha ofuina. I lo mātou whale mai le langi. Whamia whamalama le nganga o le tua le whaitawina o ana whiong paia. E iate e peolo na mi inga nei e whawawau. O se lao o te o wholo whātul paia o le tāpo inga. I le nei tuasu. Sauniga Amata Rev li whaiwhiau sunga le tausimtanga ruenga o le au auna le tua. Le sunga ia vine Apulu. O le whawhenga taulangi, a wāl pa ia i ainga i lua ia sama, sāt puam sa mani toa, e whapea fōi ma malu i whāntoro. E o whoro whātu i le pa ia lau whionga i pālemia, ma le whitua, o le tamau li tu mano. E whātalo whātu fōi i lau sunga i pelesteno lausu, whitua ia ake ma le nofo alo, e whape foi ainga na lua i o nei tūti tele mai tū taulangi. Ia iau tū taulanga soifua ma lupi whālele lesu mai le sunga i le te māmalo lo mānu malo. O le fionga fōri teitei fono le fono e kāle sia i Samoa. E whātalofa i le paia i tāngā luenga i lau sunga i whailo tusi ma le laulau. Paia iau tū taulanga soifua lupi whālele i tāngā luenga a wā ainga mo le whanatoro i so se whata whaitauranga. E whatalo whātu fo i leitu o le vai i lau sunga i whawhengai ngi taulangi, i lau sunga i whailo tuso le pūlenga, lau sunga pānapa, whata to'o mo le whanatua. E whape fo i malu le kāle sia i ona tūlanga wharupe. E mai se lau sunga i teitei pese ma le lau. Le pa ia i lau whai pese le e kāle sia whatonga ke usiana Samoa. I tu tono le fianga nei. Le pa ia i tātou tāpua inga, o paolo mangafa, na sau sema maa ami, a wale tu ua o le malo ma le malau pa ia le tua ila na wauna. Le sunga ia vine Apulu, le tausi mtanga luenga, i le mtanga luenga i sāsina nei. Malo folau, malo le langi ma, e uia o le malau pa ia le tua. O le fusialo mo le loifi fonga malingi peitai. O la iopu na fo ina mai e le atua. E ave seina i ova. I e wha manuina i pealo na suafa e wha wavau. Tātou te taritonu e le tu la fo ina i tātou e le atua. Leo lona fina ngalo fo i e tu una i tātou. E ta fili saunoa ai whainga tā ma pua ngā onga o le leiso i fuanga. Pa maoni ana polo a inga mana folfolanga e ia i tātou iaso umalava e o lava i le ngāta anga o le laurangi tau ia ia wha maise wha mawhanwhana le nganga o le tua i le wharitua ia akinese ma le no whaalo wha pefo i pa ia i ainga na lua ia i mtae ngā luenga ia le whioanga o no le ufitia i lau po i sao no le walau pa ia le tua ma le tua o le malo a mai ale nei pesi ia ona sauni mai leo mo li mau pe a fo ma se ni ya so fa pe nei o Sauniga Amata o le sunga li fai au sunga le tau simtanga ruenga ne tau alu tu lalo mo le tau le mau le teitai ai fa fo mai lo o man fai me isa e nau me te mon mau ai o mo no mon mau tu elis ya sa no ni si vaenga e fa ku po fa sa no le tanto te al mesilo ntaua this is celebration of life
tātou patipatia masami le soifua ngalue ma le soifua o ngā o le au-auna tu tono le fioanga le mitanga luenga e maise o le kalisia o le pese o saunia e lau whainga luenga o le sinoti a sa whaisa o te o whātulohu ko ia suero sunga le taitai o Sauniga o le Tomas Notes ia i poi o taitai o malo na siofu a whainga foi a tama malolo manu malo
ia lau foi ngā ruenga, ia meise ia mare mara, tātou mori mawina le nei aso fia o sunga le tausi o tāngā ruenga. Ia le anga o taimine i o mori mau, ia tausi o ia kua i mua. Le ala leo lo tūlai. Ia le leia le whai e le wawe fōi e pei o le whautuanga, sau noa ia le taitai. Ia le au ngāwhoi o na umi le nei aso. Ai o le tūlai ia se i whaise o le mau o wāne nei. O lo ingoa o au Apulu, so alo, i o lambo Apulu Fetu. O au lo tausia, si o mātou ai ngai whale asiu. O lo tāpua ia whaiva o le ali nei. Ia. O lo tūrai mai. Ia, ali mine, ia tāpua i mai ase i o tāngoi whaisi whaafitai. O te mōwono whaafitai le kāresia. Ia o no tō whinga sa tofi ai. Ia leo se nei, e ngā rue ai ma whao ngā ina ai ni soi fua ma le ola. Au na ai le tua. Ia whio ngai presidente, ia ma le presidente Siro Nausu. E whapepa ia maulungo o le kāresia me tisi sa moa ma tuku whafu. Au te whaftai fōi, whio ngai lisea ma le pa ia o sinoti. E ana amata atu i malai whirongia, ia pa ia nuli. Ma pai ole au whai ngā luenga mo wharitua, e lo tō wāngi nei, ia au tō mawhutanga, au tō mawhuta ai ma binge, ia ma ake, ia o pia fōi whanau sino tinei. O te whawhutai, ia ma ulunga, o pia ngani parimea, mani masofo, whapere whai ngā māloa sa moa, ia waile o tō i pōse lilo, ia i lo tō wāngi nei, wa foi le au ina atu o le lupe whalele foi au se whawheringa taulanga ia e saili tonga whiti atu o mau ia e lei titi se leni sa whaanguina ai whawhitai e o whionga parimea man masofu pere whai ngā malo o no mawhai o no whawhai atu langa ia karu atu ai le ligi lea e tu whawai o iutia ia lea ku foi mai ia ono le pule ale tua. Whaftai pa ia lo tanga wenga. Lo tō mahango, lo tō angale leila o tō tautua. I le whātutu lima. Ia awāre sunga ia vine ma le whatua ia aki. Ia le ngata whoi lea pa ia mawalungo le nungu ma le awhiuhanga. Ia lo tō mahango, lo tō wanga lei. Ia ai o te whamarungu at whoi o le ase. Tō sisila. Te tō maseanga te sunga le whawhengainga o le tauta malini. Sa o tō sila o sa o tō whawhongpoi. Ia, malu awe i whale so tō ngano, whabangano le wauna. O le se o le whawhengainga o le whaitua. Ia o se fwoi ngau. O matai ia o nei ainga. Ia, ai o le hapaisa o le mau i le nei. I roi le umi o tele na umana whaiona mo le mau le. Family service sa whai e pia le ainga. E o rara foi leo lo tūlai, tei roto e o aurele i kun mau. O le sunga ia vine le tau whaelo aina o sungu tau sango whai a onga. I le a onga ana numero lua, a le tūmalo. I ona sunga e nola i e piula o umar fi whai a onga e fi whai whiau. Suela i e piula, i a ma whamanu e nai, i lea i e le tua. E alu le usonei, sa langonda le popole o le ainga, ai le ngata i leo lutanga kuenga. Sa iai le mandatu, ai longa a uma le aoka. Ono le memonia, o le matua malosia le li leile ama. Watu walunga ia na iai le matua inga e mesi fo i le matanga kuenga i whale asi umare nu. Pe fia ni masina ai toi foi mai. Ai não foi fama vai mar sam no anga sunga ya yo se sendi o ia le ana. Su ai ele nei piula. Foi mai tala yo se no fai ya.
e fai ngofia le ana ai fai na tali to fo ia o kula ia o lea te ro upu ia na te wea le au ia o na alu ai o lai uma le lei tausanga ia vi ia le li whaunga ino soifua ma le ora e o rai ia ngā taina sa wa uri mau i tūranga o le alu i ula wai la o sinfia te o tene o lau whainga kuenga au le li nei o si tangata marui a tau e vinel mau manga pe lima tamu o le whatuama ia mate ula ma se uso sa manu fua o mai o fwere o le anga ia le ngā tu ua mai roa ua si whatuama pe to ngā mani oruka e tau e vinel o whatuama ai o whaiwhi au lea sa rona rua ia si atua le maubanga sa ia au matu ia i ofisa au ngā rua i whanua o le kalesia i tau whanua ai whanua na e whatana i le whai maubanga le whaiwhi au ia o ia tui loa i le ngā rua i whaiwhi au ne tolu po o moe ia pia mau taka amu ia pia i maketi kalau dia orang yang berkata SS, dia orang boy ayah orang saya usuatu ya aku, nofwai fatau tahu, ya wang dia orang, tu orang mana orang tu nofwai tahu, ya sawak ke ifalu, tapi nak terfaham tu po tahu fatau lima, utata abu orang tahu lampu orang ya, oleh ali fai ngoi mato ai ngai fai fali wa so se fai ngoi mato fale tusi ai fasi silanga sumane ole mukuka e tusi ai fasi silanga o te roho e no foi to te lo no mafio ama sai ai e o ai mo si e tusi ai fasi silanga il fa mai o no na ia o la tu ma mai o la fai titi fu ia e o ai o kuka e tu se fasi sina te tasi aso no ma watu ai ma la ore ma no fu ai o nga o ia tu mata ma mai o fai atu pini o ki me ka mo ora ke le o i ma ka muro o e le lo o po fare ula, po ae, e por au whinga runga whai office. Ea, mai kama i wande. Ma te toi atu i utare, wawa. O la se nau paparo tu mai, e tūru ngā tūru e whai whasi sinanga. Ea i masane tātou whasi sinanga, pinko, le a whaiare pinko. Siva, o le a whaiare siva. A se fasi sinanga o taputia. Ngā oi. E te whiua e te ngau. O lo si sina fufongo i au. E te whiu foi e te ngau. E te whia aina. Ia o matutune, ima matoe. A persone e se to i ngā fasi sinanga. Ai tūro ngā tono o le mapapa. Ia no mai whakore wā sia utono. Ele ai a mase a mo yo no o ile fasi sina au sa wa no i pasi kala ka mu ya tu e fasi sina ga le ya fa ya roto la pala o ko fa ya ko ka mu ile se me le por ki ga i o sa mo e be ai nga o yes a fa mai le ta la o mo tu te po e lo e fa ki lo ka ko ma lo ata lo ai vai mai ngau lai ngau ia tua ai fai e fai pati ngau ia fiu ngau ita tu ata ia lai tu ita ia tasi le fo tu anga ma ro se le su le ia ia a fo na te me ro tu to le pa ia o le fia se pe o le fi o to mai ti o ma tu ai ka wa tu ro vi le a ma to ro ma ma o mai to mai e de ma lo taule mo se te ta fao to piti e
Au le taimi na tau mai ai wa umalo na o. O tangata to ita isi ai o tamoiti. Mana tua tamoiti le. E isi taimi me mate vesi ne. E la tua e rin tau foi mai. Tau foi mai whanongo mai patai whiwhia. Au foi atu ia e mo silvia foi le usuma le whiwhia. O au foi au tā ua ese me o tofi tā. O eu tu le la. Au au tau simo le ai. Au foi mai. E te matai whanongo mea te au tu tua. Ia, e taimi ta te whanongo ai neri negi e foi taimi o foi atu. Si whamaa foi matai nā ina foi. Ia o na winga ia e nau lawa i te tono o mato ai. Ia. Oi lea. Ia le whaia su tātu. Mine. Ia. Ua sa o loto ta maiti wa ele tu e wak. Mai ta maiti wa. Maua se sa o tonga e fia ai. Wa ele tu e rau. Pura isi si e tu e whasia i nato. Ia tu ai mai li lotu i a fiafi. Ia o nei waenga ia e mori mau waile so i fua o le utu nei au mato mafuta. Ai o le mea moni a pai o le afia. E le o le tali lea na mana na o iai le ringa aina. O te iloa foi e le o le tali lea na mana na o iai le mtanga luenga malpa ia o le kalesia. Lea o iai mine le asunu nei. Ai ui lea. Ese o tātou loto ma le fina ngalo le tua. Sa tau mai o mali o whai atu matua inga e poto se whai tātou loto. Tau le mwhai se loto le whtangis. Ia, ona o mana tua aina. O le tala le au auna. Per amo na tuli e ale sue mai se a valo na tali o isa. Mai ina ua whamunu e ina le whiau na anu ele au auna. E wawau atu se whaise mea ai ma se no nofo se bomboe ma maule anu. A whi mai le tali ele au auna per amo. Au atu te wapau i atea. Tu mai au au se i o anu o lo whaatali mai lo matai. O le tala le nā no o lo tutele ai. Mau foi atu le mato ai. O le mea lea o le misi ai tātou pe ala yon tātou ta ngisi mo tātou whano noa. O le ngalo ai tātou o le ave whi au vine. O le au auna. E le sili ai le au auna i lona matai. E le sili le ave whi au i le ana le whi au. Ake ma whanau ma le tātou ainga. O tātou langona ia mo tātou manao ia tātou te manao tātou te mafuta pea. E peitai. E ngalo ia i tātou o le au au. O le ave whea. O lana tala lea ia i tātou tu mai o au se i wala. O lo whaatali mai lo utai. Se i toi fo i e sasao na whaiwa. O na tiute, o le whiau na awina ai e le tua e ngalue ai. Sei to e tau atu i le tua. A le anga o lo tapua i le tua i ono whai. Ia manu e tele le flunga teitai. E o tapu inga. Ia manu ia lo mulanga min. Lo whalon lawa. A tai, ia si whai watu i le. Tau le mauri kese. E o le atari le a wharakotare ia vile le walo le whiwhi au le utia le u.
pe ana mawhai o nā lili ula utauto o ngā tale lava le nei polonga vine fia te pā I o fofonga I tae a whanoi le hola usa lawa o ona O le malanga e la avasa Pipi itia mama o ala Sia uwa o awane I ngalo ilo uanganga Pine a oe o la uau La upele alu to e sau Malangai manu ia momoe le au pe au Talae o wasa tu mau fisanga Tu ai o fala o lau malanga Se wita I fale vai ma o tu I le muli papanga Tu ai ta feilo ai ta whailangi o te ai maoe I le tau a fia musu sa ui ula whamali mai le matangi ne imisi au I la una whakatani Nei misia oe I la una whakatani Manuian malanga vini God is good all the time. Le ali wo fai la oi ma me ma tu tin no foi le atu pulanga ma le atu pulanga au le fa na wo mai maunga au le tala fo I oi laulang ma le atu laulau ma yo le atu oi mai le vau e o I le fa vau I fa pe na e o mai a te mato e faita wina o mato waso ina ia maua I le poto I o mato loto vi ngai mawalunga vi ia pe le atua ap va talo fatu le tomate tai o Sauniga talo fatu fo I le fionga le palemia an masio fo tato mafuta ele ngata ile ole se matu tama fa fenga man malolo man malo mal malu ole pasenga fa fenga ma fale tua o tato mafuta ile fia filine o tulai o le tuangane o ake
na o se ave fe ap o lo ingoa o tupola Samuelu Elia o lo o mafuta ma setorua fai malanga mai Australia lo o ngā lurue le ekalesia Pentecosto i Melbourne. E o tulai o na ve masui o se mato ainga. Momoli mai whamawhanwhananga se mato tama le susunga le whawhengainga malolo man malo sa mata Elia mai Sydney i Australia. Le ngata i lea o le fionga ia whalongo fua le toela mai New Zealand. Ua le lava mai i toi Sauniga le taitai mitanga luenga ia vine ona o mai po awhatia i tino. Alo moli mai whananga ia ake ma whanau. Le ngata fo i lea mai le tū lea o siotua fine o au o le lona wha o le whanaua se nei mato matua tua le solo Samsoni Elia ia ma tina ia foa Samsoni mai le lala whangau whalwha mai so o mai la ake ia tea au no whalongo mai o no whai ule mole maua to whai a Apulu o le wheau o le su e ngā wā le ateri o Abraham o mana tua i lea le teimio na o whalongo mai e New Zealand o ua tau le whainga wō a le sunga le taitai mtanga luenga pule awa o le vai teimina ma si o mato tua fine e le ngalo e te aule vai teimilea tau sanga e tasi i vai vatas tau sanga lea na o fitfiri e o te su e mai piula au whalongo la ua whai waso ia vine e ala na o manatua langa no o tele o no o sau o te alu i piula o no se situ ai o le aso o le tausanga fo i lea na whai poi la uaia o se autu i le upu na mamoli atu e vine i si o mato ainga na tau atu o whai atu i lo tama e fai si matua tele o vini ai lai titi si o to fini ai fai mai si o tama ono sa o te mia e le i kesiano le olanga ai na mawhanwhana lo loto le talia lo tama ina ua mawhailoa i mawine o le upulea na mamoli atu i se mata inga peace o le file mu amen e luatu e le o se ainga e malositeli ai Natalia ma urufale atu vine le mato ainga e le i kea vili ia vine le sunga alfafenga inga i se tūlanga i eisi o mato ainga ai sea o lana upu
o le lofa e whaavai ai me uma. Amen. E o lava la ina ua a matale a inga ma ua o loto i fo i to tonu o tala noanga si o mato a inga. Saunoa pe fetalai le susunga le whawhenga inga. E file mua me uma. Wai ulava ina ua whailangi ia le mafutanga nei mato matua. E whaatangata matua lava vine i to tono se mato ainga. E uino ta watu maua ngas le tino. Na ese file mu loto. Ona o le wheau le atua, pei ona saunoa o le au le atua. E file mua me uma. Amen. Le fo i ua malanga atu intia, alu file mua malanga vine. Le aia se si na tau ye vine. Aisia. O le file mu le o le atua. Mai le o upo le fionga le atua. Aua le atua tu vale o tu loto. Aia, fatotua i le tua. Fatotua mai fo i ata. Me tele me no fuai le motolo tama. Tua fine ia ake mali whanau. Se lui mo oe, pea tua i se muli mau. Sole, sunga. O ai se tasi o tau le whanau. E maua le anganga o le tama. E le pine o na whai e vine e pasi mai le whanau. Sole, sunga. Ia avea le tama ua whaimalanga. Ma lui tau i o tato o langa. Tato filfili le atua. Tato filfili ma le atua. I taimi umo tato o langa. Whamanuia le atua. I le tato whapotonga i le afiafi nei. I le sofapele o Yesu. Amen. Sa tava tali va pe mo ma se si alo vine mo ma fa tua e rua fa stai mo le no antana o vine ni stanga ta fa mo vi o vine le mana fa yin fa na vine a ti na vine fi na wa man ma ro de yo na fa le o ma tu ta ma vai mana na suma la lo fi lawa vine o o le me tau le no mana ya sa u wala u tu le pandia fa me pandia o li pokere an fa ma ele mo fa na a me fo me fa se a o ele mo u sto fitinga o o li poti ba sei a fi lawa vine a le na u a vine o ma tu ma sta no vine ele fa mo fi o te ma me ta sielo ele ma no fu ta le se siano Pero no falla fue ina fina o minho tanga tanga malo. Aí o loto, a não me loto, o telinha foi lá. A onde está no hotel, o loto. Vai matar o outro dia só vai mãe. Mas tá pelo o vinho. Vai ter le na foi lá, mas não pode ir no vinho. Aí quando tá pelo o trabalho ela foi estar na sala. Vai o loto. O winga na o ina ele é fasta isso no ano ia o ele fasta mata uma fruta le mabini fasta mata uma fruta le ma que nesse não fala o vinho o ina fio do ele vinga o piula sabe nem tomar nova ele não diz que para não ele que a fazer tu por amor matu o que você não faz sabe o peixe
pese hātari atu pese ala hulu. Te kia kasi te puranga matu. Te fia tama reanga te mina o. Ele mana whai ina sanga au a whiki. Ele mana whai ina sanga au whiki. Ra pena ui ma whai whia. Rea paulaba. Rea ngā o ma whai mo tātou. Rea lewa anu hine. Ia. Hine amere na umuia mana. Ka ma mungu at whai. Rea lea whai se o lewa whai la anu. Tātou mafta mea whananga mai mātou. Ya, me tele tapoi. Como foi? Para o dia o som do fafine, o meio carano. E a maravilhosa. Esse é todo o ano. Mas foi bom. E então, catava fato de a Sauniga, que o aluno tentar, o tomar forças notas. Material sua fiona palmia e siofo e passino que foi material tato nu faftaia vai mais sunga e fafenga mala tu fato e ele tua tato ma futa letula fiafi ono Sauniga Amata Rev ya você fia tato Sauniga meia fiafi to lima i matou ia aule matua lonoa Apulu Fetu piula vine Apulu lona lua le lilia Apulu Sauniga Amata vine Apulu lona tolu le lilia le ia tawa sa Benjamin Aisoli vine Apulu Nono whaia ta inga leo, le aise a inga wa kenese i le tala le vine Apulu. Nono lima loa leo, fua i whale le tala le vine Apulu. Le seki o mātou e pōpūste i ngoa, whaisi na kune o mātou i ngoa. A le a matau mātou mon mau, i le tofine laitit, ia se i whai i le tiap. What's Fatu, the Payama, Manu Sauniga. Your order we are phenomenal of our parents are well, the Joanna Matua. Ya Moila, where we eat from phenomenal. I paid a level also, no so Matua laid to ma. Mofia, fellow we ya have a woman and for Tama. You know, so Matua. I read them. E lo fala voia e mātou umara na whānau. O te whawhitai na tau singa na te au. O te humaua. Whawhitai fōi. Tai na o au. Mo whaatonu. Nei au lua lea dii. Ma sabali ana poro a inga. Whawhitai fōi. Luna lango ina wa'u. Ila ua oma. Ma mea o te mana o hai. Whawhitai ta mama o mea unga lawa sa e whaia mua. Whawhitai fo i tina. Sa ia lango maa losi i ati. Unga o te mana o hai se mea. O la o tala lea o te whawhitai. Whawhitai tele. E uma upu wale ngangana. A ele mwhai whamtala ina o winga. Whawhitai tele na mawura mwa. Whatawa o lia tau sa whauina au I manono I le suafu mafuanga o nofo nismof
o le tu o le aingo tina. A tangata fi le oto tu ini. Le o sua fana. So se mea lava ma te ua. O lava la. La lini. Ye toia niva. E to finire titino na vea. Ye pe wa o lava na vta wa. O sua fa ilumbo tangata. Ai se ama. Ona sua fora. E a luforta matina ia mau o le uitam to si la fiel ia le uitam o le mambo lui le ton se ai tan mambo ftanga mo se tama o te fa yasu Tutti fa via o la uma. O tama la vali e tutti. E Matteo mai fa e o la uma. Ono le a mio la vali. Pa pe ai longa ala i le lo wa. Ne sa tama fa tama fa sta tama. E o finga bunga le. Lo finger dengan tengah dua tupi. O tupi o mo. Eu falo e bali voltama. Bele fa fica ite de tamba. Ko le alo le yang isia. Le yang an ta valia. E lu fa ite. Sta pupu e mama ftanga mo septamba. E tere tale fi fom tale. Ia whengitai le titi tai o vela fulfar whaftai mo so o hono Malo lava le olusai, malo lava le whaatotore le yasu Ia o le suita o vano le toro O loko mai una wali ia Ia fasalo fatu le faia ma le malu tatou Sauniga le nei tu la le fiafi le fio mai le palemia ma fatua la lisea mo tu fatua tama malolo matina malolo le au fainga luenga tofi le tu so fata faita langa ai mai se le la valor tatou Sauniga lo faia fata mai ia sofia fia so mai se ma lo le soifua ma lo le langi e mama ia ele iso o moli mauna tapenaina o le mama ftanga malo tama e teu pe lo loto na o lo fafitai i le atua i ava noa nei au mai a te i mātou lana whaanau mātou te tausi aisi o mātou tama ai sa a o mako inkia ele i a kos mako lua vai aso a o mua men mawaenga lo kamaya kia malana tala whaapea a o boti a wane e moli mau iso ulelei a ia e moli mau iso uleanga o whai aku lea ai sea ona o le ato o tele tangata o le a moli mau iso na lelei e le ai masesi e fia moli mau iso na leanga se ia o mai lea so e sa o lelei ia le alalto i titilea i se moli mau o te fiu mawhauwhau pena ieni aso na mio leanga i siuk tama i le mato mawhatanga ta ilo i le au fia a o le mato lava mawhatanga e le ia i se aso no anga leanga i siuk mato tama i le mato tina ma mato le whanau i ta na o le whaftai whafo i le atua i lo nanga le lei ma whamanuianga sa ia whamanui i siuk mato tama le awa matou ai foi. Whafsai foi lau fia mo o tau talu sanga.
ia tātou talo ia maua sona no tātou na i o uso mana i o tuangane le lotu tele tātou fia sa tātou tausi ma maua lewa noa sa tātou whaalongolongo i le ote o le tātou te mā ai awa tātou te whanoa noa ua ia whaatasi atu i lo tātou matai ma lo whaaloa lo lava whaafitai. Time na no pupu wala mo na mamafutanga mo sa tama tawa ya yo aude i Australia ai mamafutanga mo sa tama time matula tawa yo na fasisilanga dentro no ia Apulu tayo an bomo Aure taime matulait, paua fasisilanga se tamaya matulfana. E lua ona rules for mai. Love of money is the root of all evil. Mea na matulait, se tupe matamaua, e ave matu. Leo inga se tama, aua tu te alofa mena tupe. O tatu sirisida ia, o tupe hoia. E terena, ese tangata. Alewa inga ana se tama, kusia rungo le pepa fa pi le wo money. The love of money is the root of all evil. O lona rua, me awal pala wadi. Nano lolo faiva, tahua na controlling. Nano me mai lea tu mai, ia man bia upe sauto hutu. O nei sa se upe e malai ese, a yo upe ia man bia ese tangata. Ai alu mata mafutanga. Ai a faise e se teme fale tono i mata whana. O le mea masania se utama, e idanga te re ropo i roa e ka makila haiki. E ida me ka o le adi. Lau e fia se utama ta oto le adi. A mato e wesiri ana. E ia tula fone se utama pia fasiri mea mato. Tasi al fasiri. Awala ne suida utali pe a fasiri ona na lua atu. Na suida utali fasiri ona lua na unawa pe pelu. Ia fasiri mua. Oai na faian me da fin. Tali mua ia tsao la utali na se sero. O kauda adi a oi. Na ngol makole meanga se ukamao de adi. O le mori wila so se mea tau. Ia oai ale wavero tamo. Ia o fore u pe ngau lima. Ai mama futanga ma se tama e ta o na ia na no ta inge ya te mata fana o wone mo mata un mero lo pelu ia fa ma uni te mi mai o fo ia na small Russia na fai mai fa ta ua o na no ta inga ia mata tupua o wone mo mata de o langa de o la tanga fa pa ia o la mo le adi na no langa duenga le na mata fana na wi ta le o la fa au se tama o nana na tainga ia mato wola le lotu tu mau le lotu a wana ia se me e anu ta solo ai ia fa mo mo le tu e me u ai al mama ftanga vo ia mato ai time be mato ai so wa era vasa mama ftanga na do se tama fia tu ma o mai ia o se tama de siasu ro ka alo lang pulumu fungifu mai oi ka ngor pulumu de yo ka ngor se ka mai de saruku verde a par ka mo ia o ro de mora wa o ko ka mo mai sa fa ko ese ka ma ia o ko fa ia a ke do de ia ta wo tu ma ia le mo lo fa ronga yo le George Brown tu mama sidi tu mama al pawan ro fa longa na ma primary school or tu mama ia all high school ia all high school sui na no fue au pai se tinam za tamba mai wa de study ia wa mo mathemata TV ia uma lo fue na scholarship media 9 ia 12
Ia, o le au ngā whaina le arufa, le mea e tātua al vati. Ia, o au ian, ia o ona vale le primary school, ia, so le high school, ia e rei, popole la ua spiri a unga langa le ngā scholarship mai ia wale a skadi, ia e rei umai ia wa unga, I whaume a stadia. Ai, le coach muri ia o te whiawhia, le whiawhia sa ta mai tūrunga le whaito o le matu whani. Lana tala rea o whai, me le sui e ngāna. O le line nā le sa ta mai, there's no other place like home. There's no other place like home. Dad. Ngā wai Pau o talo sau kani, ia manu ero malanga. Tatoi wheroa. Ngā wai atu de nu na le whiawhia le se tangi. I love you, Dad. O te ro whela o pupuri muri a whamei a unga kere whungi. Whamei, I love you, son. Yeah, Dad, I love you. I miss you too. Yeah. Tala. Paftai, te whai atu le mo mau si o tō lua, tupuola, apaula, tō au apulu. Yeah. Atalo fa ati le pa ia manu malo le Sauniga ni ia fiafi. Kusala le ngo whakari e alukasi an mako introduction. Ai pe le first special mai a oile eri ile. O le mako I kuluku. Ia, le mamalo le au fieli ni ia fiafi. Ia ele tele la waso mui mau. Ona fato alu atau sanga talo ona malu no fumalo na atali. Fato alu fo itau sanga o le mama fitanga mai tamaya vini. Ia pau lava se muli mau o te whapea tueli ni a whiawhi o se aoa o ngā tāua na o maua mai I le tamai ni taimi pupu. Pau lava se mea o pikina mai le tama o le humble. He's a very humble man when he comes in the family. Fatua manu fo malona tiri ele I malu si mai lava se kule tamai hetia. Sa oi lava le upu fo ilele. O le tali fili e mo ele li o se ina leita. Ina o mātua e fo I mai ma le tō lua mai ni usila. Ma te whai malanga atu I tutu ila le mea o lo whaiwhi awa I o mātua o na wale e se sila atu te lofo. Sa whainga tāla wasi manatu o no te wa ai fwoi le tūlea. I le fwoi sisi o le ainga o whetua. A le tali le tama. O I nā o. Whai le mea nei te lua loto I e awa lawa te hupupoli. O ana whautuanga ma ana tima inga sa tunga. E te upe e lo loto. E tu mai lava ona fōni mi o. Tu sa pole a, te mi pōpō on mama futa. Vini. O te mana tua lau. A wā nei, na le lua tau sanga. Nai anu fai intia. Te mi o malama e vini mai e toi ina leo. E fisiri mai lava e te a. Au whalongo atu le tana no fitu e fi mai o fea pō. O fea mo, o upui o te iloa, lo nā lo whai atia, e le tape se ina whai. Ia e pano se mō mau, o se mea tāua na o mau meri tama, I nei lua tau sanga mama whatanga, a e manu ia lo malanga tama, o te alo whai atia oe, o le a o whai a whai, I lo atari upu sa whapea na ona e awa o mea atia. Whamanatu pe te ia, ia so umar mama whatang. O ne Yesu, Amen. O awara matua, o tolus fu tolu nei au tau sanga. O tolus fu tolu fu nā tau sanga, au ngā lue o matua ngā venga. Usa o matua, o matua foi na matua na vem.
se talan mamafutanga ma se utama. O se kangaka e saua koe oto. Tai konge hei kofo mai au la ike i le fasa la kama. Au kofo iai. Te mea mako e fo i konga ofisa, wa mako i Wesiliama. Koe fo i ngana ma konga o ko fiari kare siara ko mai ko alu kosi pile NUS. Ilang kula fonga fai mai ama ua maleri au ma onga suspala. Ngai ku ua le onga fali, ku ua le onga fali. Ele afi las fali. Ku ua le o la kapiro, fai me ko ina aongi mala kapi. E fiu la kapi pe ama ku. O ke foi male fali. Wai loa ko inga. E lo vai mua e kong le fai. Ai pare ali i o kau. Wa ke angi lo, ka moero, mo ki ngā inga lo. Ngā whasi au ni mori wilo. Whasi au le ari, o ngā rau leo sika. Wa ko inga, e whai le whasi a loma kua, o loma kua ngā me ma ingi, a ko inga. O le are me kau wai whasi a mako. Le kai ngā pole, poso waka, polo ngā kari, polo ngā whi. Whasi ngā o le ari le po le afiasi. Whai mok whai ngālo. Wale ma whai ngā o ki ngā o rima. Mai aku mo malingi lo i maka se ki ngā. O wale ma whai whai ngā sau wha. Mo kua iongo o ara ki ngā. Ngā o i loa. O ska ngaka sau wha. Ale a mio forko inga. Pei o ngā iei mon mau. O ska ngaka fo i kumama. O ke whakusa inga fo kama. E kama, koe ki ngā e kongon ma ko wai. Wa vai mai, te ko inga maka o whika pengar whare. E re kau e rongoro, e whasi hoi mako. A ka pengara e ko inga whare. Aso a ko ka penga. Ka ke sau whoila, pei a whare fo. A ngā salu le whale, e lako mai whawhongfua, pai kua kasi. Ora kene koe whakuranga ai, koe whai pā koe fo i man mea fo. Whai meirang ka sau ngang kare ai. Ai alu whai se ngā mea. Whai ia mai ai. Whai ia makango whiere wa ai a ka haka. Ai aua, e ke whai whakarpere. O ke rea kai kongfo. O rau keimi ngei te. O oe skaka maos. O oe kaka ngarui. Ke musu mako ki whāloro. E re kei me ranga sa mwanga whai mei a mako. E mesi au mako. Ngā wawai me ko inga. Ngā le ai e ringa lwe. E mei ranga ta. E re whapea whai whi aua. Whai whi aua e re oko. Whai whi aua. Whai whalawa o te lauea. Le a ai e oko. E ia whai whi aua au. Ai aki ngō ufo i oko su e ngadwe ko anga reo. Ngā ska haka whi ngā ufo. Tau i ala. Mangu i ala mana.
Ia lofa pia moi. Ia te walau atu I matoa inga whamulmoli su mai te I whauma I mato pesi.
Ya, sumai lau sunga. Anak. Ia malole on sai le pai o tatu tapoinga. Au te tulai atu le awa tele man whaaloalo le pai o Sauniga. Sai le manatu e si whaisaula sa mātou mori mau o le whainga ruenga. Le aso tai au o manatu steimi leile mo mātou. Ono lewa fio mai le fionga le lipare mi o le malo Samoa mo lana masio. O le mori mau le aso tai au. O le atoanga na mori mau uma. Mātou nuu le tanga ruenga. Ia mai so mātou whatau wa. Ai mai so lave ino le taimi mo le aso tai au. O wailango na uma lola mori mau. O na uma lele o mori mau o le tapoinga. O na whai alofa fo i kuka mta ngā ruenga. Na te wale tau samia te wa whale tonu. Ai alofa atu fo i o tātou tamane. Ia mai se le fionga le panemia. Tai nane le sunga le tai tai. E le o lava tele so na manos. Ai wau tulai atu e whao ngane nei taimi e whaisa mātou mori mau. E ala na mātou mawhtanga ma le sunga ia vine. I ulawa no savani le vano le ata le oti o te le fefe lava i se meleanga. Awa o e tati whātasi o laula au malo tō tō e wha mawhana whanaina ai. Wha moe moe le a kenese le nefo i a fiafi ma le tātou mawhtanga. I ulawa le vano le ata le oti a ue te pole. O maria lava i loto i a moli mau e siau whanau. Ai maise leo malio nai tamaiti. E uina esel mea rui le taimi esel mea oi noto tamaiti. Ala lea whaina lea. Ai whaaftai tele i a le whanau pe ona wawa i atu nei. Le tio whai mai le whai salama o lau o olive. O olive vangvangai e lau ai. Pape nā le ato se ainga mātango fie. Pe ona fausia le sunga vine ia mo le tina. O le sunga ia vine sa e tausin tanga ruenga i sasin nei. Wa levano masani ai. Ia o le su mai le taitai o le Sauniga le sunga tamwhai komiti. O i mātou ia sa mātou a onga whatasi le onga whai a onga. Le sunga tamwhai. O le sunga ia vine. Sunga ia liulani. Ia o Ioane Kolai. Ia male tōtele o le auso. E foi Peter Suster. Ia o le vaenga umalana. O vine ina o sau vine nei pe on tau e le tausi ale whaila aunga si nia ale mātou mtanga ruenga. Le tūlanga pe ona iai le sunga vine. E sumai vine nei e whaila na pastoral care. O lei nei le sunga salafai. Ma o se toia ina ese le lei lea to ina. E le whapeo te whātua e le lei wa umatua i to ina lei o ka le sia metisi. Leo le tele lava to ina sili atu na lei. A o taiminu mātou pale fia ngai ma nei tama. Na ia whāta oto ai la fua. O lo mātou iai tonu. O le nuu nei. Pe au nau le sunga le pale mia. O lava nei tāpo inga. O le tero tāpo inga. Se wale mo foi se nofo le leo. O mene o nuu. O nei sisi ale i tūlangi o tangata ia. Ma le tāpo inga. O lo tau nu maila ele nuu nei mga lue whātasi msalafai. O inana amata ai o na tasi loto o le mātou nu. O lea toi ta ua me lea o le kālesia lea lotu ma lea loto o tasi an mātou nu. Ina ia maua le mātou nu. O mai le taimi nei. O lo mātou maua le no whealfani. Ngā solo maila le au whainga luenga. O whapena lava. Lo mātou no foai. Au leo mai o le sunga ia vine mātou ngā lulue. O stangata mālosi. O sangata au le lei, e se o te awai umai mol mauia. Tangata tu mama, toi au le lei. Ai ono su mai vine nei o mai makenese, o te lei manatu. O le whaletua lea o vine. O nei ese le teine sau, ai o whiwai ma vine yaso ia. Eo, a o le mea lau o wai ai. Matuala i titi te pea na mol mausion tua ngane. Na whaatulunga vine na o mai nil mātou no i le tausanga se mai atu nei. Ia no whailole ia vine, tau mai e vine. Bo ono su lima on tau sang. After atolu su lima tau sang wa kenesi. Tau wawaya. Tasi lea pulele umale e nei louta oto mai nei. O le sunga ia vine.
Mātou mafuta le mafutanga o mai le uso. O tele i loa wa ngase vine. Pe a fua le taimi tau no mai vine nei i le aukuso pea le luasu fa, luasu lima. Ala mātou lotu muli na mai a te sema. I sa whaifa ngai lotu vatase no. Ia na latu ai vine wa umana usu lato pesi. Latu a vine tu o le whaitoa, o le pese le na usu. E lo le pese le manau vine. Manau vine usu le pese le na malo, e whasinoti nei. I tauwanga pese le kalisia. Ai vine, lan pese le usu. Ia tau wat, lau whaiatu me usu le pese na ai le usu. Ia o te ialto ina, o te iale uso, ia manofo i whailata. Ma ai alo le lotu, ia te seman na la sa lona lua, whaiatu le alefa, ta o lo e asi vine. O wai atu awa mai le uso. Ma mai whaile ma talo ma vine. Ia ma whamawhanwhana le uso. Whai mai atea. O la awe o la songfua e si ma. Whamatalatala mai aunga o lon ngase. Ai mai nei taimi le so sanga lupu wha no matau no mai New Zealand mato mafuta. La to vine la sa wan tanga benga. Pe mai vine panapa olm to am tanga benga. Pe atu le lei e sili na we lo am tanga benga ngata am tanga benga. Ai e faitete fo mena na zo se me yele lei e sa vatasi manleanga. Ai e fautauta. Ya, la faile la pastai i de kalisia i le mtanga luenga mo faftai e lato maftanga mo mau i vine ma lau tala na faile mtanga luenga se utoi visilia te autou pea umalisi ono masina i nano lo ai ia ua ngase mo i ale uso tūlanga peo na iai e moni le saunoanga a seve mele ala unga mtalfaoti ai maisa talfaoti mseve e la unga lor to lua lea e tu mai lalo ina vine e wala na lau e te lua unga mele mi to no tala pelo yo fengo tato no man tanga ben ale meo te fafta ye uso nei na tamai e te la no atu matu tan no mo fa ma fan ye awana faito nga langona nei e sesi fai fe au inisi fai lau wa leva ni liulotu ala utala fa tu ina uso yo loi lo o le ni se toi fa mtu en tanga venga toi o lua lava ai o fai o ono pe yo se tata wa mio ma ono pe yo ia mata toi fai mele la utala ya vine tai mi uma ma yaso uma stona ma o lo le avanoa o sa wa si vine fa tau mai lan ti taiao yo le uli le fias pa penano sa we vai. Poi mai viene le tau sai se au mutua no o nasi e fo. Fa viene o le tiu na o nei tamar tato no sa ai o to. Ai a fai fo to te lo tato va no foi. O le fo to wa te tau no tu ese tua. Pa va sembe ai o te ai. Ai to no fo no fa tari mai ya. O se maftanga e se mana ia mato maftanga mleuso. Ya fai le talo no lo la ia o singa ma. Fai unga leo le lua su lima, agenes lua lima. O le mau le taimi, lo e whaatu langa i le proceso le avenga i intia. Ai, wapsi siliman tanga venga, wa mai a unga le sunga vin. Ai whai mai le tau whaile pale mia, ave ia vine i intia. Ai whaftai fo i le ri pale mia, mai se le kapeneta, ma le malo, ia le tulai mai le taimi fai ngofia na ave lo uso e le se me pe e se mai pe le se mai ar me silu ti na ia intia ia to ti e mai i tulanga i tu per tato potu no wa nga tu pe ia vine ia fai lo le matalo ia malo uso bo fai lo i to mai ti la ia pia e o ifo e asi vine fa tau ste fungala au ifo ia ma se tupe ai te o saule teksa vine ma e kene se faftai mai a ma ua
I leo atu tamaiti. Na whaatau ma le a loa o vine tūlanga peo na ia. Lai le text na vine ma kenesi le telefoni mo le mawaipea le mawhitanga ma le uso. O vine ese le saunia le lei o lan pulela. E launga le lei vine i le whiau ma ngā ruenga le tala le lei. Pea na saunoa ia seve le tūlanga peo na ia. Na fola e seve, na fola e vine. Le ave se ino suafa matai o le mātou nuu. Pea le o le taulanga le tangata matai o le auloto o le metis i le awhi tala. Tu a vine whemai. A le o sta mali i le awhi tala. Ave ese le matai. Wa tō vai whai ngā vine le mātou nuu. O le tangata e while mu e i via na me whai son. E whawhitai o lona nganga whi nau lea. I le whiau ma ngā luenga le tala le lei. Ia isi i langona whai mai. Leo mai o tangata ma mamai atu i sasina. A wā lena mai atu ai fo ia si uso ai fo i linoa. O whawibela talwai nei. Lea na fola e whawibela. Tele malai o mtanga luenga. Le ka le sia me tis sa ta alo ai. Ai fto ata alo le se malai e se ta leanga o tangata. O mtanga luenga le me tis e mato. Au te whautu antu i o uso fai whio me tis. E afu nta alo leanga le mato mtanga luenga. O tau ta alo leanga fo i mtanga luenga. Ha mai ya space mari ya me o vole alo ya. O le nune nei. O le nune le mimitaises, le nune o mato usasina. Ai le tele, waita yai, ai le anga tele, ia waita ai le. Fai fa o na fo le fengol me fa winga lua le fengol na ruenga. Be lea ya tengese ya mala upun fa ke nese la sona. Nese tau tu lo pinko so e so e vai vine. Oh. O le mea na o whapena ai, o le o te pinko e tia i vine i. Lau sunga i le taitai o le Sauniga, e leo se whaitala o le mori mau, o le whainga o le mori mau. Ia, ai e tautua nā mau. E kenese, na e tela i titi, e le whaasar whalua, ia tūlanga pe ona iai le whamoemoe, ia anga leile tu, walawa ia mori mau, a o le tatalo, a umalola mori mau, walawa lo lea mori mau, e lafo le tātou taitai, walu foi le aso. Ianga leile tua, toi Sauniga le mātou uso nei, le aso tai au, wha atoa e le fionga le li parimia, se mori mau o le mātou noo, ia e maise le mātou no fwai vine, whaftai tele mō ngā ruenga le lei, ia vi ia le tua, i lo soifua whaunga ina, ia pa se toa, ai sauze si toa, na te toi langa ina le whiau mele ngā ruenga, ma le tatalo o ai e sau, o le nuu nei o le nuu ngā wā, a e sau wa ai le lei maa e te laa iai, au e te sona laa, na e laa loe tomalolo vai i le maa, e fiu loe tau sei, o le mea na e maua, ia manuia tele lau sunga taita, manuia le tātou whapotonga, manuia kenese, manuia se utoa fine, o tele uta ua oe, ai whai e pela wa mio na, ia manuia tele le tātou, tāpo inga whaftai. Tele lau fionga le palmia, ni siofo, maroli na mpa. E whape foi le pau o le Sauniga. O te loa o e vela le mfoa. Ai marolo o sai. Ua mamalu ma maurunga lava le ni Sauniga o le whamalo mai o lau fionga ma le tua. E whape foi le nei mamalu. A wā Sauniga Amata pe ano whaiatu. O le tātou sami ma pātpatia le soifua au ngā, ma le soifua au auna. O le sunga ia vine Apulu, i le kālesia, i le mtanga ruenga i le fioanga i sasina nei. Ia vi ia le tua.
Whaftai mo mau, tā ua tele le whasoa. Mo mau a inga whapefo le tā ngā ruenga, ai maisol mo mau whanau. Tātou te le ne ti ai, pe tātou te mita ai, ai aver vi inga i le tua. O la foi lona sao o a mere leipe o na tātou whaafonga i mori mau. Apore na, o a foi whale tonu wai leis tangata e atoa. Po toale tau tai ai se le antu yama, la foi, whamangalo le awang. E nā o si iau whao popo e i mori mau o le aso le whawhtei tele ni mori mau lau sunga i le whawhengai ngi taulangi le whakasa ia po lau sunga fo i le whelo tusi le pulenga sa o le sunga e panapa wa lewa na mātou militino te toa tele lau whainga luenga le ngate le whakasa le Ekalesia Katoliko i whapefo i metisi sa ofisiri ya vine ina utoa i mai a kuso taunu mai a kuso mātou ngalu lue e ngalue atu o iele nei e topito le ai o ngalue mai oi i tau siusi unga o le sinoti ngante i vai ai ina o mai tau ina ina utaunu mai o iai ale swinga o le rifaife au ia na mātala noa mo o iatu o le tangata malosi e ia se mea o mamafa i lo maho fau. O ale nu, o ale mta ngā luenga, ai tali ia vine. Le leile nu, le leile mta ngā luenga, fia tangata. Oi, ai se mea o mamafa i lo. Pa wale mea o ta leila maa ono le whati ngā uru pānapa. Whawhtei tele lau sunga i whawhengai ngā taulangi. Pifon ta whasoa, a whiar whani lau whainga luenga. O whape foi na nofo le lei whare whani iu ma whioa. Ma lombo ngā ruenga, ni ia le atua lau tau soifua ngā lue. I le whaitaunga lea mai whengi fau, ala apostolo Paulo i le Ekalesia i Korinito. A wā ua mātou loa, a whai e le petia lo mātou whale apitanga, whale lalolangi. Ua ia te i mātou le whale mai le atua. O le whale le i whai e lima, e whaavavau i le langi. O le whale whaale lalolangi o le tino lea. Le saivini. Tino le nei. O le whale whaale langi, o le tino whaale langi le ola e whaavavau. E le o le whaale o ngā ina po le petia o tātou whale le nei. O le oti le na, le ai. E leo le oti o le petia po le whale au ngā ina le o lou whale le whale o vine. Le ai. Ao le oti, ua tuu i lalo lou whale o lalo nei. Ai whātū lou whale o ngā. O le process lea e masani ai. O le tāwilinga lea o le soifuanga. E le mau besta silo na whale lea. Whale lalo langi. Whale whaia e lima. Ai amaea le soifuanga lue peifo na mori mau. Ua le petia le whale lalolangi. O na whaatū leo lo whale le langi. O le oti. Tala lo whale o lalo nei. Peifo na ivine. Ua tala lo na whale o lalo nei. Ai whaatū lo na whale lunga. A wā a whaia le petia o tātou whale apitanga whale lalolangi. Lai ai le whale mai le atua. O le whale whaia lima i whaavavau i le langi. E leo le unga le oti. A o le ala i le langi. A wafa mai tā vita o le a o walu le ala o le lalo langi uma. O le ala lea. Le walu ai vine, te alu ai foi o te alu ai. O le ala lawa le tasi tātou te o ai. A wa a whaia mawhau faustasi e le alu le ala le. E le lola le pāneta le o lai. O le ala lea o le lalolangi uma. Whamai tā vita o le a o walu i le ala o le lalolangi uma. A whaia le petia o tātou whale lalolangi. A o tātou popole. Ua tala lo tātou whale lalolangi. Ai whaatū o tātou whale langi.
E le whape fo I a tala o tātou whale I lalo nei. O le a veai oe me tangata mau solo, homeless, le tangata fo I le o le se ainga le ai. Fa mai Yesu, e tele me no fai le maota o lo tama. Ana le ai po o alu sauni se me no fai o to. A fai o te alu sauni se me no fai o to, o te toi sau. A pela amor tangata e mau I whale ie. Whale whātū e tala e si. O le whale whātū e tala si. O le wha moe moe wa alfina ngalo leo le atua o mea na fola ina e tuli matai le nuu na fola ina I kanana. Le nuu e tawhe le soa susu ma le mei. Whapena vine. Whapena le wauna lea. Sa au maulo na whale apitanga, whale lalolangi. Ai tuli matai lo na whale le langi. Whale le whaia e lima. Whale na whaia e le atua. He le tioa la apostolo Paulo. E nofo le whale le nei. Ai mai manatu le whale le lumanai. Whale le langi. Pai mai la apostolo. A wawa mātou feoi le nei whale. Ua nau ina ia wha ofuina I mātou le whale langi. Ua sili lo mātou manao ia mātou o ese ia. I le whale le nei, le tino le nei. A ia no nofo fantasi mo le li. Pa mai la apostolo ia Filipi. O lo ia te au le nau ia o walu. Ia whata sia au ma ke viso o le mea le sili. Ua ino le whale lea, whale apitanga. Whale sa tia ngofie e pua ngā mawhaingataa. A o iai lo na wha moe le whale le langi, le whale whavavau. O le whale le whaia e lima. Whaia e le tua. E ola la apostolo I le ola ne nei. A e wha siu mata I le ola e whavavau le whale lunga. A wa a le petia o tātou whale I lalo nei. Lai ai whale lunga. O sa mo lava, o le atunu fōlau. Lea na whaingoa ai e stasi ali su e o whalani I le tasifitu o na malu pe a manatua, Louis Pokenville. Ina oia wa ai le malosi o le tawalo ma tangata fōlau sa moa. Na whaingoa ai o le motu o tangata fōlau. Hoi lea e fōlau ai le malosi e tawalo. Se ia o ai na lilo atu I tawhatawhai langi. Ai oia ina mau atu la vai. Alau ai oi le si tu e silio na manaia. Pe ni mo atu a malilo atu la vai tawhatawhai langi. Alau ai oi le si tu I le si o manga manaia. That is death. O le oti le na. Setting sail beyond the horizon. E lilo la vai. E ngata leanga o tawhatawhai langi. E leo se me whape ua ngata le ai. Ua ngata le vai le tangata. E pese I e mau ai malilo lau wa ai I le wholaunga le tangata. A lau ai talatu. Death is setting sail beyond the horizon. It is not disappearance. E leo le mau pa walilo atu. It is arrival somewhere unseen. Ua taunu I le isi mea. E silio na manaya. A wa a le petia o tātou whale. A pitanga whale lalolangi. O la lava o tā pena I le atua lou whale le langi. Mana tua foi o le tangata e lua o na taimi. E iailo na la oso. E iailo na la ngoto. A ngoto le la I nei Samoa. O la ua oso le la I le isi tu o le kerope. O le tāwilinga foi ia o atu nu o le lalolangi I le mana malamo le la. A oso le la ini Samoa la ua ngoto I le isi tua le lalolangi. A ngoto le la ini Samoa o la ua oso le la I le isi tua le kelope. O le ngoto le la o le tau afiafi o lau soifua ngā lue. Ua uma fe au mae a ngā luenga. E o na iei le wauna. O lo na la ngoto le nei. O le la ngoto o lo uola I lalo nei. O le la oso le na o lo uola I le tae a fau I luma o le atua. Le peti lon fale apitanga, fale lalolangi. A o tā pena lon fale lunga. Fale whavavau, fale le whaia lima.
fai e le tua talo fai ake mal fana talo ele ia se si alo fanga o le asa tu o le la i le tautai le fai vau tautai se longa o le ao e fa malo lo ma fa malu malu ifo se ia pupungi ai le tela na ma fuai le upo le ngata i fale ua tō le fale o tautai talo fai ake ua tala lo fale lea sa e mapo i le telo fita malu i tau ma fa fita auli o lo lua soifua ngā lulu e ngā ruenga ma le whiau a upo ale atunu a fa ia poutu le te tani pou lalo talo fai le fale tolu talo fai sa tupuam sa mani e toa a ua fa ia se tasi o poutu toa le moto le tala le lei ma lai firongia a luta upo le ngata i fale sa ili le tofa lea e sa ili le tofa le fale lea o le tofa mai le atua se ia maua le file mu e salani ai upu fai o le fioanga ma folau ai le file mu a inga le fale tolu mu fuai fale ia e ko felo ko ai pe nga mo maustasi le a to le sa fengta le fal manono i le tofa o li i mo le to lo tu la fale ia pole to fi fa solo foi le ayol tupu awa yuli mo no talo fai ainga langa upo fai la unga mo falu polu i aso fa penei o lau tau langa lea sa fa fale le malu ngā ruenga i fioanga mta ngā ruenga ua ta tala ona of tau o vine sa seu i fale mua a o lele o sili mele seunga ua tu uloa i le maota i le langi mani lia ia ake ma le nofo alu ia tatu mani lia ia le pule a le antua mani lia ia le mtanga ruenga fa pe fo ia inga o le aso tatu nau ina ia mafuta pea wa le fia nofo vine wa fia alu langa i nofo ai le manofo ponga ia ona tusia e misi austini upo le pese se lau fits fu man fa le kale sia metis ua nofo nei mati ngalava ila lone ua mo ombo nei le loto ile na nule le ila londe I o te au mauai o te lena chan ia I au o lava ile langi o te file muia la fia de kalesia ainga ake malfanau so se au onanga le leisa le leifatino e le la loa I sila le langi bol mau apulu le fale tautule na si ele au na pero amo le matayo le ainga o le toino le ainga pero sa si le fale tautu I oi lo na ainga se ia sa ili le ngafo le fale se ia fa au le ngafo le fa o tanga awa isa ako le atali o lo ntai ia o manino le tala o le au na fa maon o le matayo le ainga ana le isa ako ia le fa o ina le ngafo le fale ai tele te mau ainga manu ka mela tele lo loa na alu ma le auauna e mamao le ala I whainta e le tau iso e la pana tuangane o le peka le va ai mamao mai le wha maoni o le auauna sa ta wasa mai fita ma whainta le ala iei le matui ma le maa ngao le maa whalawea ao e le foi le auauna pero amo sa fesiri ngia foi pe wha mata e whaingo fie le manao o lona mtai
e na wailoa mai e la pana fai mai le upo la pana ma liu mai o le ua whaamanuia ina Iova sa le me te tu ai whafo e le tu i whafo si tangata o ngā e le o whafofo i se whasino manga o si tangata sa tau tua ma le whamaoni sa tau tua ma le loto i le ngā luenga sa tu lo na ola i lo na lima ai osi ai le tua ma lana tala le lei a e manuia whaiva ma whaatamasoali inga o le ngā taifale o na whaapea le upo le atunu wa e nei whanua le whangotanga le manusina sa tofu le tailo loto e lau se saa whaiva o le tautai mata palapala ulu fale mai e le fia o lo li au na le lei ma le whamaoni tala ia lo fale o lalo nei fale apitanga le tu mau wa ta pena masaunia e le atua lo fale le langi e oli iai ma le auangeli le aisto tangi le aiso lo imata le aiso whanau noa ai oli ma fia i le ola e whavavau ono Isu amen o le pese ua saunia lo fi pese tatu whai wa mai se lo nganga ia ake mo fa nau mo tanga luenga fa mafana mai o mato loto no lau vala au mau yo mato lunga fa mo yanga le tu o le tama le alo male nganga sa ne ye o le fa va lava amen There I go,
Fai mafungaanga awale pa ia o tatu Sauniga te vai na fia. Ma tu te whapea atu ai, uli le ngā mawhawhtai tele lau sunga le, ta tai o Sauniga. Lau sunga te masea, awale fi tai tunga le Sauniga ne vai ma le fia. Sauniga Amata, sunga le whawhtai ngainga po sunga awi. Whawhtai ta pena, whawhtai tele foi le, nāunga wā foi le, mo ni mau mo le sunga li po fiawa. Ma tu te whātalo whawhai foi le nei tu la fiafi, lau a fionga i le, ma palmia, e mese foi le, ma siofu, ma lolo msai, ma lolo whatotoa, ma lolo whutawatai, ia wāwha moe tu Sauniga o tatu mawhai fiawa. Mese foi le paia le no whasea, whaftai le, ki tai tunga ma le, tapo inga ne fiafi. Tinane foi le paia le whai ngā wenga tofi le tua mo tō wharitua. Whaftai mo le tapinanga foi wa tatu mafuta ne vanga le fiafi a wā pesenga ma vinga. Ia wā Sauniga Amata le sunga te mawhai fiawa. Moni foi le nganga whaftai tele le, sunga te mawhai fiawa le tua vai, sunga panapa e mese foi le paia le, o whai ngā wenga e mese foi le, o whai pesi. Ia wā foi langina o ki inga wale Sauniga Amata te mawhai fiawa. Whapitoa foi se whaftai, ia wā sunga i, tai whono, sunga i soli e mese foi le, ma ia foi le tū, wā ai minua, tatu mafuta ono le, Sauniga Amata ne vanga le fiafi. Tono lele mai a Sauniga ne vanga le fiafi. Mese foi te masea, ia lau whai ngā wenga, tatu mafuta, mese foi le loa loa, tatu Sauniga ne vanga le fiafi. E mātou te moli. Iai oi kona tāra ina ne tāpea. Ngā wenga, o masea, o tāpea mai e kore ia. E mātou te wasa ngā mātou. Foi le tai o Sauniga ia o whapena fo sina ngona ne vanga le fiafi. Ia, ma si foi matua le atunu, i wani palimia ma misioku, ia kia mtala atu al mauti, o whapena fo ta pena mai ai, ia wasa asina malos, a wawa isi Sauniga mo lia fiafi. Ia, ia la whenga wenga misi tu whatua, ia o whapena fo sina ngona, watu leu ta pena mai ai, ta i mote e whafoi, ia wasa tena stanga asua mo lia fiafi, ia wasa asina malos. Ia, ia la whenga wenga misi foi le, sunga ke te pese mai pere pese tuku matmani ya mese fonte no na tu tatu kalesia ya la tu mapua mauto sunga pana ya ya tu tena sunga tena ni na ta ya tatu ai lo wasu matu paulo ya paulo man wan den tanga gel ya tatu mapua na ya na fosse mo de va ya we foi vai foro ma fa le soye au me mai Batu mapata si watu kwa mwenyewe na kwa smart leo ni mara kwa leo ndio tunakuwa ni mara kwa tatu leo haifuna roho
Ola whapa ia ina. Se ano mare au whātua tua malu I tag. Mātu ia fwoi nawa I tau I lalo I le ulenga le Emperor o Nero. Whaasa wā ina le au Kerisiano mare au whātua tua. O le whi au tau moli nei o nei e whiawhi. Tai tono se whi au fwoi lea le sunga le tau simitanga wenga wa whai langi le fōlangua. Ia tātou wola whapa ia ina I pe o na ofo ina ilo na soifua malona ola. Ia awale atua malona whinanga. Tā ua aso whape nei. Tā ua tātou te toi e tō manatu wai ma tātou mawhau wai o le tangata lawa ia te ia. Ia malana tali atu. Le alofa tu noa le atua mo I tātou. O le simbu atoa lea mo le whailonga atoa lea. O le sunga le tau simitanga luenga e mese fui le au whainga luenga wofo lātou soifua. Ina ia tātou wola I le ola whapa ia ina e pe o na whina ngalo I le atua. I o taupa ia e pe o au o le atua e pa ia atoa toa. Ia nei afiafi ma le wha moe moe. Tau lawa se tatalo e tala aloa ia I le ngā luenga wha ma whanwhana o au whaipesi. Ia awale tātou le wha moe moe o leo leonga nei afiafi. Taita ina tātou se tatalo. Mai anisi o Sauniga le li ie. Mātou whaalongo ma le totoa o fola ina mailo tala le li. Wa mātou mauti noa ai o le lalangi e leo se mātou lofuanga tū mang. Wa mai au nei tā pena ina le whale o le langi. Le a whai mātou te talitonu ma whātua tua ia te o. A lea fwoi wa mātou whaalongo I le tusi wa aunga ile le afiafi le li ie. Au mātou whea ngai malu I tau ma whainga tā, meise la wala au pa ia se tasi sa pele mai. Totono o mātou wa inga meise le kālesia. Au le nei fui a whioanga le li ie. Ia maua apea le mātou ola talitono ma le mātou ola whai whātua tua. Ia mātou maua apea le ola whapa ia ina. Na wa mauti noa o mātou loto we e tā pena ina le ola I whawau mo I mātou. We sila fia le wha moe nei a fiafi le li ie ngā luenga wha ma whanwhana o au whaipese le li ie. Ia awa le prestene le auso I meise le pa io a ina.
mātou te talo, au noa lava malaua whiaunga e whaia fua nei wha moe moe. E whio mai ala wanganga po ia le li ie, iau au na le atutu lai e fola lau tala lei. Whai leo se awa oso, wan mātou ola sa ili mo oe malau whinanganga. Nei a whiawhi le li ie ma le wha moe moe au alawa nei ia te mātou. Ia o le vi inga lava e wha fo i ia te oe. Ia ona o loa lofa ma lau wha maono. Wha ilonga ia o le soifua tautua ma le soifua ofo ina a vini. O a onga o le tala le leisa ia fola ina ia mātou wolai. A wā se manuia mo le lumanai. A se mātou sao whanga atu i lau mānoa e whau wau. O le mātou te talo lea le li ie. Tātou ma oe nei a whiafu. Ia i fole wha moe moe le aso a tae au, to Sauniga lau au auna le li ie. Wha moe moe le atua ia tai ia le soifua ma le mātou oe. Wha moe ia lau au auna. Ia meise le au whai pese o le amata ina nei wha moe moe. Ia ona oe Jesu Keriso wa mātou ole ma wha wala au atu ai. Amen. Ia, manuia le wha moe moe nei a whiafu. Tai. Aku le fa. Le pa io le tanga venga malu le kalesia. Mai se la sunga le tua kenese man no falo. Ya le la tam fayat singa le fa ma fana le tu on nga venga. Wala ya awale aboy boy ole ni. Ya
le a tātou tāpua i atu le tua. Whanawhanaina i lātou si o tātou tatalo. O mātou iai tū pō e le whaingo fie lo mātou wola whāle lalolangi. Ono mātou māwhitanga o motu sia. Wa fuai le nei polkalame, ma le nei whamoe moe, ma le nei whaingānotu. Sei o mātou sofi ina lo wanganga. Le whamawhanawhana i si o mātou tina ke nese ma le whanau. Tai nani le o mātou ai ngā lua, ai maisa le mta ngā luenga. E le mawhai lavo na mātou whai o se mea. E au noa mo lo whātasi mai. E suke riso whaola wala tuai le mātou tālo. Amen. Tātou wala ulawa i le ngango le tua fio mai. Pa mawhanawhana lo tātou tina ma lo tātou ainga ma le kālisea. Se lau su whārwi ingo le tua tātou te pese ai. Alala mai lalo. Alopi. Lala pi lalo.
Mātou wala watu ngā masai te whio mai. A wana o lawa whio e mawhai o na whai aile nei tāpua inga. E ulawa o pesenga i le nei tūpō. Ia whai lea malaunga o ngā i lo mātou wola. Ao mātou iai i le wala upa ia lawa whio lo mātou uso. O le tamao lau auna. O le na e tō whia i wa aia le matanga ruenga. Me to tisi to tono sa sina nei. O mapu atu o iei aonga lelei oile me tai sili. Ai mōni maupea fe au ma ngā rueng. Ai maiso la nā mio na whaatino na aina ngā rueng. O whape nao na mātou mōri mawina le ni asu. O mātou whaafutai tele le tamai lo na soifua o ngā. Na e whaatale ni ina ma whaamea lofa i nā ilo na ona. A wāle ngā runga pa ia la o fio. Aftai fo le sao tāu o le tina le lango o le whenga iei ma le ngā runga. Ai maisa le tari atu o le whanau. Sila mātou whaafutai no le tāpua inga mātua o ainga lua. Sa tui le mulipanga ma pō le whala maura le muna. A o whenga i ngā ua ma le ngā runga. O le mātou talo le tamano whai. Ia talia mailo nā nganga. Ma wai whātasi o ie ke rui ma se rapa. O lo hala langa e lo pa ia ma lo lava sisi ese. E le lanu sa mātou tala lo to whaafutai o no la o kauna wai a maia. Ala mātou wala au. Le ise se o mātou e tonu. Mātou tō i o luma. O i mātou o le whanau o le fotu o le anga māse. O ani pō nā ni whale tonu la o auna li se au ma le ngānuen. La mātou talo lo toto no whamalingi ina. Ma lo lava nganga e te whio mai. E ui ma ngalo ai ni whale tonu le au auna. Ai maiso le tina ma le whanau. Ai ale me tā ngā luenga ma le kālesia. Tai nane o mātou tangata i tonu lo mātou nu nei. Ma lo mātou pale i whenga iai. A me ilo toto no whamalingina ni māma ngalo ai mātou. Ai e malanga o ia. E una fōi le tino i le mea na whai ai. Ai fōi atu lea nganga i lu lava awanga le lei. Ina o whaamangalo ina o mātou tangata whatau wā. Whaamawhanawhana le tina i a kenese ma le whanau. E le uma le whamoe moe le kerisiano. Pe o na maalia le mātou whaalongolongo le whiau le tala lei. E uina o le peti, lo mātou whale whale tino, le whale le lalolangi nei. A o mauti noa, o whausia le whale o vine. E lei whausia i ni lima. A o le whale o whausia le nganga. La o fio le ola e whaavau. Ia talia mai le nganga lo mātou uso. A ia whaamawhanawhanaina lo mātou tina. A veia le no whanga no whai vine. E no whai le nganga o la o fio. E whaamawhanawhana ma whaatonu wholau. Ina ia mauti noe a kenesi. E le uma le whamoe moe le kerisiano whamaona. Whamalia e se ana whanau. O latu au a inga ma whanau. Anga le mtanga luenga. Ma le nei whamoe moe. Le aso a tae ao na toi Sauniga. Ia anga le le e o whaima tai o le kālesia awa. A wā le taita ino le nei whamoe moe. Taimi o mātou whaitau tu spaia mo mātou launga ina. E le mawhaia so mātou whatau wā. Ai mawhaia le mana o le nganga o lau fio. Ina ia sofina fina ngalo mo mātou loto. Ina ia tafe seina ai le ao pong sā. Ai e pupulo mātou mata whale nganga. I lo pa ia mo lo lava sisi lesi. Ono Yesu ke riso lo mātou li ma le whaola. O le na o ia te mātou talo lo mātou ta mai le langa. Ia pa ia lo suafu. Mai lo malo. Kwa mai ia te mātou ngā sanea mātou mea ai e tau measu. Whamangalo ia te mātou ia mātou ngusala. Mātou whon, mātou whamangalo nātu e uangalenga mai a te mātou. Hoi e teita ina i mātou whāsoso. Ai lau ia ia i mātou wai lenga. Wai olu mālo, marimana. Mātou marivi inga e whā. O le whaitawina o whionga pa ia le tua. O le tus whaitau o lo whengai mai ka le se kerisiano ni asa. O te toi whaitawina se vaenga. Tala len whamawina e mā tai o lum tapu sutas.
Faitawina le feu pe lua suma le malu se ingata le tolu spolu o a fionga pa ia le atua. I o tō mai a tau o tō uma o tinga ina mawhati a venga wa o fo e malolo ai o tō. I o tō wamuina la wamu mo i o tō whaoa o ia tau. A wa o leanga manu ma le loto mawalalo e maua lea o tō o le malolonga mo o tō nganga. A wai avengo fie la wamu o la o venga fo e mama ia. Tau ia ne pso soni mai le nganga o le tua fa matala loto o tō finngalo ma nganga e mai se le tina mawhatia ma le whanau le winga lo loto lo no fetalai mai. Ia tia pele vi inga e whaavavau lava tolu suma lua vi inga o le tua e tātou toi pese ai.
le kalesia le taiao lo whapea mai. Tau te maua le malo longa o tau nganga. O tau e mai le vaenga lo le tusi o le tātou lii. Le whamawina o ngā luenga Yesu e ala i lana. E vengelia le a mātaio. Se manatu o se te au tāua le mo le tina le ne taimi. A whai o le tātou te fia maua le malo longa o tātou nganga. A o le lawo toi tau tino Yesu e o mai ata. E o atu i ata ia. Ma nei e o le tu singa lo whapea mai. O mai ata o tau uma. O e tinga aina. O mawhati a venga. E le whengo whine a venga. No e taua muina. A le tau o le tu sfai tau o le ni asu. Tu sana tapu e pea ina ia mawhana whana. O e le tina ma le whana. A waile i lawa se maa losi o mātou upu. Po lea se maa lia o mātou tala. Ma se maa nei o mātou whamatalanga. E au noa ma le mana o le nganga. E le mawhau na sufina o rangona. Ti ngā ma le mawhatia. E tātou o ia Yesu. E le ngata na ia tau tino e maa mana na venga e ave ngau fie fo. E atalia ke riso i o tō whina ngano ma lau noto ke nese. O le lua whaiva le mawine. Na tu uai o lua ainga mo tātou ainga. E whai o lua malupe whaalelo le talei talo whai. A le o tātou o le tu waso. E le whaingo fie te ilo fo ia le whaia. Pe te ua tō whaalongo mai o ubala au fo i le tua i a tea. E le whaingo fie. E le whaingo fie le tu aso whapene. A le tāpe nanga Yesu mo le tātou wola. E se le mātango fie. A o mai tu aso whapene awa tātou te ato atu vale. Awa tātou te popole vale. Whātua tua i le tua. O mai ta pena le tua me uma mo oe le tina ma le whanau. A wai le se ngā ruenga le se tauwi. Le se ngā ruenga le ni manuia e ala le tau tua ma le unanga. A vine le kālesia wa. Ma nei tala mo le mau se whanau ne la. E se le wānaia. Ai et fau manuia la tau. Awe te polisi metas. Ma awe te ita ya tau. A wai whaipea o ma wo mai a toi le tina ke nese a wale o le mātu talo ia wha ma whanawhanaina e le ungi wise la unga te si au na ua o mai fo i tuaso o le ma fo te le fo i upu ne ia sa tau iana i alu malimana se au o tala le ai le ase si malosi ke nese na te wha ma whanawhana ia te oe le tina po le whaletua na o Yesu te riso e ave ngō whiela namo e mā mo i aua tātou te atu tuwani o lo soi fua lo tātou li anga leile atua e ato le tina ia mau pēn mawhana le mana le ngang manuia ne tātou ainga manuia le whanau tātou le whanau i tilo le mai a lofa le a kenesi o oe le teine ese le ni mita i o lo tamā tā lai a leia le mele o le whai e vingelia lakum tā lai atu i atea after tele o to mo mau ni aso man fa mai moe tau tua na lo to tina ya malisi le ele se o to wa lunga o wa se ngalo wa se ya vai se o to na li tai tai tamale o foi no tamatua na la po mo to tino ai se sia le fo te fa tu alusis ai le o foi se la fa na o tini la o ai le o se tam ya al fa mo na fe la to tofi o to le tua le whao ngā ino o tau e li ma le mauti noa e le ngano i le atua ngā luenga le leia le toto mā mane nau ina ia manuia ngā luenga pa ia le atua lisi le mea sa nau e to ina o le manao ia sili sa sina le whai ngā taulanga tau tia le mea whātua e wine se lau fitu suma le malu lopi
Se la fitu mai vanu taulanga. Lena tongu mo. Se la fitu vanu le taulanga. Ale mtanga lenga. Le koti lea. Fatu e vine ton. Tailo e pe ton fain toi fai mtanga lenga. Uyo lea. Lea e so fau per se au manga lenga. Yanga leile tua. One tele leo lenga solo mai. Ya ina ya fai ya umfala velave mo tau. A lela ausu le pese leo le tala le lei. O le tala le lei na ta pena vine. Na afu e na saum tato whelua. Ono le tala lea. A uma le pese lea. Na so le malua li malua. Ia on wha umai le talo wha manuia. O manatu la le tutu lo loa fo i. Ia pe senga le nia fiafi. Ana lai to tele la tau. O lo sauni mai mo le wha mai moe. Tato pese le pese o saunia. Thank
le lei. O mapu atu o ia I aonga le lei o le tātou mtaisili. La atu e usu tātou pese tasi lua lima lua. Ia ona whaile o tātou talo whamanuia. Oh,
ia kenese whamalulu e lo finangana. Ai a vele tau o vi inga ma pesenga o le nia fiaka. Whailea ma maila au sili a tau le tina man whanau. Mana o lawa e wha umi le mafutanga e ale pesenga. E manatu foi le tō tele o le tātou noo. E maisa o le whasinoti. E o lo whai mai e mōri maum wha mawhana whana. Tātou ai le masani no o vea mene o leo. Te ilo le ftau a vea leo se leo. O nolo wala au o le tua ia vini. Ai whao ngā lava sunga ia o sosan. Lo fatele mo e kenese. E maisa o le whanau. Mo pēr lo fatele. Tātou sur whai pēr i le li. O ia o le whamalolonga. Awe ngō whira na amo mai. Awe ngō whira foila na venga. Ia ngā lele atua. I pēsenga ia malimana. Pa i whina ngālo manoto. Le fo umana whaeilo le mea lofa le whai pese mo le tina. Ta sile a whetā la. Nawe au e te avele te utuse long toa. Tātou whai ule te tālo. Wa maela mātou whiau whale nganga. Tau ma whai e sufi ailo i mata lo mātou tina. Ma le whanau. E mātou te wha moe i le mana o le nganga. E pa ia ma le lei ai le upo le tala le lei. Ao pēsenga i whonga o lau whanau whātua tua. Ina ia pai atu le loto mā whatia o lo mātou tina ma le whanau. A wai le whaingo fie. Talia mai le nganga o lo mātou uso. Ia alu mana pēsenga ma vi inga le nipo. Panuia whoi mtanga luenga o na ia whoi tute. Malana pito la au. Ia tuma mai o mātou lungo manei o lo mātou no. O mātou a inga ma le nei mawhtanga. Le manuia o lawa fio le atu o le tamaa. Le lofa silsil ese su keriso le li whaola. Ma aftaina pe i mātou le mano le nganga matuma wang. Nei se yo le whaavavau lawa. Amen. Whaafikai kele lea ngā lilei, whaafikai le mangaku manu ka ngā luenga. Mako mangaku lea, o lea ngā e maau ma e mimisia, ingisi o kūlanga e ala kako mafukanga. O whale ngā o kako wheroa i ati theafi, o whale fo ngā kako kau mawai ai, mako mangaku lea, ia la kalaku au i lo whakari mai ma ka ngā luenga. Ia ranga lea lo fo lea ngā solo maile, isi leo, a ia ngā leile kua i koe ngā le whiafi. Ja, even kijken. Ja, fijn.
Prestene le auso, ai maise le no fuiau. Pa io a inga, nung ngandua, iau tutu taurangi, mau tutu tele. Ai alen, pa io le afioanga, male kalesia. Ia ili manatu le afang tonu lo le malama, tusa o le whamu moe o le nei tau fiafi. Mei o le atatou tapu i atu i le tua. Le nei o te matuafa i atu i a te oi luma o le atua ma le li o Iesu Keriso o le na te whama sinoina o e ola atoa mai e woti o na orona whaali mai fōi ma roma maro se o tātou tatalo mo le ngana pai tātou ifo ma tatalo i le atua e le li ai le nei tau fiafi whamo e moe ua mātou poto o le uifia le loi fonga maringi ma le whakau ono le mafutanga wa e talaina i le maliu ma le oti. Fio lawana e liwina le tai ao le oti e whai ma tai ao le oli oli. Ina ua e to e so i fua manu ma ma le tunga mau. Leo mātou manu malo umai whatasi mau e whawawau. A wina mai alo ngana pa ia ina nea ai le ngā luenga o le nei tau fia. Whanau la o fia. E le ngata i le tau. Whapele mutanga luenga. Nu mai, o mai e masana. Ono le suafo i Iesu Keriso le lima le whaola. O mātou tatalo. Le a tātou pese i le atua i lona viinga e fitus fulmutasi. Fitus fulmutasi i viinga o le atua o le a tātou pese ai.
Ina upu mai le fiong pa ia le tua e taita ina ai tātou le nei tau fiafi. O mau mai le whianga ina fau. Tu se lua te mo teo ilo na mata upu e wha. Te whaitau ina le fwoi upu e fitu ma le fwoi upu e hanu. Whawhonga i nisi o fiong pa ia alo tātou oli. Ua o tau le tau le lei. Ua iu i a te au le tau siniong. Ua o ta ofi le whatua tua. O le nei o te wina mo au le pale o le ami o tonu. Fo ina mai a te au lea lava aso i le li le whamasino ami o tonu. I le ngata fo i a te au. Au i lato umalava o e fia i lona whaali mai. Whamanuia te lele atua e ala i le whaitawina o nisi o ana fiong pa ia. Tu mau i a te ia le viinga nei o i le whamavau lava amen. O le launga i le suafa mamalu o le atua tau lutas pa ia le tamale alo ma le ngana sa. Maua se tātou te mawhawhau whatasi ai le nei tau fiafi. Tusi sa whaitawina nei. Lua le te moteo ilo na mta upo e wha. Ke wha maina le fui upo e fitu. Kuro ia i upo whapea ua o tau le tau le lei. Ua iu i a te au le tau sinio. Ua o ta ofi le whatua tua. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Leo tō le nei a fiafi. Au auna whamaoni u whale mai ai le fia o loa li. Faithful servant, enter into the joy of your Lord. E ai le langona e le toi pō ma le whamoe moe o le nei tau fiafi. Toi sa afi lava mana tua ai le soi fua o le nei o le a tātou whanga vai atu i ai. E au whawhonga manino mau o le soi fua tau tua o na inga au tonu foi o le nu ma le kālesi. Fai ma mea wha le atua. E ala i le whaiva o le talai ma o awa. E ala na tautua i le kālesi. O le soi fua sa wha o loa ina i le atua i mea alofa ese. I le ora nei. A sa ia wha ngā ina e tautua ai. O ia i le au ma na tala le lei. A e ta rofa o lea o tua mai. A e le mo whai o na roma ai. Ana ngā ruenga le lei e peo na mōli mawina i le nei tau fiafi. E o musa e sae pea le la mepa o ana ngā ruenga. Sa whatino ina i tonu e aina le nū le kāresia ma le marora. E ui lawa o le oti o le taunga unga lea. Tātou te mapu te isi ane ia. Ina ua bala o mai no tātou matai. Ai o loo whātali tali mai lo tātou moni le langi. Wa uma o na tā pena ina i le tua. Tusi sa whaitawina. O upu apua i le apostolo Paulo ilo nā tali whane nganga o Timoteo. Ao se tusi na tusia ilo na taimi. Ua lata ina oti le apostolo. E leo se leo le fefe. Ao se leo le mauti noa ma le file muna i e whapea mai ai. Ua o tau le tau le lei. Ua iu i a te au le tau sini onga. Ua o ta ofi le whatua tua. Ao upu e eilo natu. I lena o puro e au ngā iai. Ao upu fo e mawhai o na tātou whaunga ina. E whamatala ina ai le o ranga o lana uauna o le a tātou whanga mai atu iai. O lana o ranga o se taua. O lana ngā luenga o se tau sini onga. Ma lona whātua tua sa ia ta ofi ma mau ai i umai. Ina ia tu mau. Lea le winga o le upu, le taua le lei. E leo se taua e whaingo fie
le soifua ma le ola e auauna i le atua ma lana tala lelei. Ngā luenga whawhaiwhi au e tumu i tauwhawhonga ma lu tau e sese. Ti ngāo tangata e ave i le loto. Whawhita auli o le kāresia e whenga iai le aso ma le aso. O le tau iwi e tausi le upumoni. Pei tai o le auauna na ia tau le tau o le lei. E lei sora ese. E lei fiu, e lei tu la fuai o le vala uina. Tato mana tua o le auauna moni. E le fua ina i le umi o lona soifuanga. Ai le whama aoni o lana taupua. Ia vea lona o langa ma whataita inga mo tato uma. Ia tato tau foi le tau le lei o tato lava vala uina ese ese. Ua iu ia te au le tau sini o. Tounga o le ola whakerisiano. E leo te tambuenga e pupu. Ao se tau whetulinga e umi. E mo mi ai le lava ono sa. Le lava papale ma le tūmau. A toa ai ma le whalamula moni le tu. Penei o ona. Tā mata le langa aluenga i le lei. Na whao au ma le whama ono. Kau o mai le whai unga. Ma le manu malo. E leo te rata uma. Na whai. Iai le liu. Nā le au na whama ono. Whai ona i whake mai ua iu i a te au le tau sini o. E le taua pe fia tau sanga tātou te ola ai. Ma tātou au au nai. Uina mai le tua i ai tātou. Tātou tau mwhai le ngata ina a mata i le. Ai a whai uina i le. Le te au. Ole nei fiafi le lua soi fua ngā lua. Ua ofi le whatua tua. O le au tū leo le. Le whatua tua. Iaso o whaingatā. Iaso o manuia. Iaso o tauwhawhonga. Ao le tali tonu i teimi o le pōmisa. Tu mau i teimi o wharangorango i le atua i mea uma. Le whatua. Ai o se o ranga. E ao i na whataunguina. Tātou tā whatua tua. O ao le whatua tua e tau ave ai. Le tau i o le au na whama aoni o whama tala mai le whai upe varu. O le nei o te wina mo au le pale o le ami o tonu. Me le sili o le tāua. Ai o le tau i lea o le au na sanga. O le o toi tau wili lana au na i le whiau ma le ngā ruena. O ngā tau a iai whatasi ma lona. Maua lona pale. Whiau mo le. Presidente le auso. Ma le nofo i alo. Au tau lango ina o ia i lona bala uina. Ma o lona. Iai fo i lo tau sao sa fatino ina. I o tau lango i le atua. Wa o ia o le tamā. O le whanau e le aisa tamā. Ma le fine o le aisa tane. Kare se pele. Wau tau le iloa se leo mamoi. Ai au tau mana tua e tua. E le tua la me kare sia. Ngā luenga nā mata i le whaiti au whau au. Au tau tau mau le whatua tua. Sa ia au ina ai au tau. Le ainga pele. Whaiwhi au sa o lona soifuanga o se maulina mai alona pura malosi le kōmisa. Tātou whama natu ina lona soifua. E le ngata i upu. I a mionga i tātou orai. Tusa ma le whatua tuana. Tātou. E iai o le nei tau whiapi. O le tātou whama mai atu i le au le atua. E leo se whai unga. Ai o le ama
le aso tātou tāua. O le asa tātou tausini onga o whaia nei. O tātou tā ofi ma mau ea i le whātua i o mai le aso tātou te mawhaia atu ua o tau le tau le lei. Wa iu i a te au le whātua. E le to e tau mōli mawina lana uauna nei a tātou whamawai atu i a. Awa e tau tala aso ngā luenga. Io, mana tua pēa i ana ngā luenga le lei sa whatino ina. Aso i fua maola. E mana tua pēa le tā ngā luenga ona whaiva rofi au. Ai mai se o me sao tāua i le tūpulanga o lewa i tau. E ngata i nāla na au au nanga. Ai sa ia tai tūpulanga tarabou male nungu i le li. Ua maua le poto e le tōtele kona ana awa onga. Pena ai le ato puma mo le ola tarabou. Ma ua tōfusia ai le tōtele. Le anu ia masiana i, mai le taele o le lana ola. O le liu o le sa lala o ai utu o le tūpulanga le nu. E ala i ona whalo filimi. Ai maise sa whatupu whamoe mo i lātou. Olo pito pā ma ngā lulu e whatasi i whiau ma ngā luenga. Se ua mālo whai mawine. E ui na ua e fuli tua mai. Ai mana tua pēa. Ma ola pēa le mga lapu sa e ta pēna e mātou uma. Ai maise o le tina ma le whanau. O se whiau fwoi lea mo i tātou o lo soifua pēa. Lea se tātou ngā luenga le lei o whaia mo le atua. E mana tua ai tātou pēnā o na tau langi lava o le alofa ai le aise whātino. Iesu ke riso lava sa tāo fiofi mamau le whātua tua i o le tamā. O le na wina mai o ia sa whengai ma sa wanga o le ora tu rātua ina. Ai na whanau mai ai le whaoratanga mo i tātou uma. O e ua masala ina i whaoratanga. Manuia la malanga pine maua sau nofo anga mau le malo e whaavavau. Pau ma le nofo iaro. Pa ia o a inga o le nū ma le kālesi. Ona o Iesu. Amen.
nei, mo mi ai tato ofu i o tau a totoa mai le tua. Ina ia le mwhai e whili o na le peti le soi fua ma lo tato mora. Ringa o le tua e se lau fitus fulmaltas, ia tau whai atu na i pese i e lua. Ia whamae atu waile ma le ngang whaaloalo. Ula ia tuai leo le sunga i leo au sosani a sufi fiti mo tau sanga tau whamanuia e whamae ai ngā wengo le nei fiafi pese u Sauniga leo whi pese.
Ole talo whakatai, talo whakatenga, talo mana onga, ato ai mai tātou talo whakamui. Mo ini uma, e a ai tātou Sauniga. Ua whamarore, whamaro whakatai, e tua mātou tama. Ina o tau manu ia mai, le ne tau awhiati. Ai ale, mori mahuina o Sauniga tau Amata o auna nei. E ioi loa matanitonu le ka ofi le tua o mātou tama. Whai wale lapa o mātou fuafuanga me a noa o māwofi. A mātou tonga hanatu fwai. I le paia o le kālesia i matanga mena nei. Ua lora maso, o whera i pēra i nātou, manisi o fuafuanga le kālesia. Ai oi oi matanitonu le ka ofi. Laua kona o moi mawina le soifuanga rui. Ua whamaro whakatai le lie. O alasa whapeo na uia. O lunga me ea, o lunga le pasa, o lunga le whangae. E moi mawina lava le pātuio le mātao le maa whanā vea ao. Ai ale so mo le tau awhiasi. Ia poi e inga ia te oea wa o lau lava awhio. Sa e whātau nungina fuafuanga whanata. O lea o mātou moi mawina nei, mawai mia nei. E ara e tō ai mai whanua, o nona sā whasau. Ia ia lava lava whio e tua o mātou e nā. Mātou te maua whoi o mātou whakaia o lava angare nei. E ari nei tawa whiafi mori mawina o le soifua rue o mātou. E lava na mātou whalongolongo ma le manino ma le toa. E le tue tau whailo ina. Au auna sa e tofi mai. O le lava o tau manuia me ama. Le lava wai, lava ia te ia na kasinionga. Au whenga ia i te au. Mai ngā grenga i malai whinia ne. Mātou whātai. Whātai te le lava e tuolo mātou tama. Tei mai manu ai o ngā ruenga i leisa whapeo na mātou whamauti no aina i nei a fiasi. Sira fia e raro fio. Ala mātou talo, ia pau se toa e tu rai mai se toa. Ia uare whauwhauina, a aua wina pea o te au ngā ruenga a lea tua. Mātou whātai poi lea tua lo mātou tamā. I lau matanga ruenga ngā lulue. Mā loro soifua ngā lulue. Mā loro tu soifua malo tō wola whare whatu tua. E lava na mātou mori mawina le nei mai tau. E le solo mulia i lava loro tō soifua whare whatu tua. Amuia i o tōu. Amuia i te au mai ngā ruenga. Le lava ua iu i ai o tōu le tau sinionga. Ia wawa wala au le tua e ala i lana au auna nei. Mātou whāwhai te le lava leli e. Ua mawhai o na mori mawina. E sa moa maona tangata. Le soifua ngā lue o lau au auna. Mātou talo leli e. Pamangalo i mātou umalama. Koe silfia le ifonga i la loifo nei malu. A mātou te ringa ngana o loa nei silfia i mātou umata i totas. Ia e alofa mai e whamangalo i mātou. Mātou wāla au le tua. O lau a fio lava o lo mātou malu a papa i so se mea. O e lava mātou te whatani sia lava lau a fio. Ia iai lau whamanuianga i lau matanga luenga nei. Whamanuia iai la tau ta maa o lo whapena. O na taita ina le whiau mani ngā luenga. Ai ala ua wauna ua mori mawina le nei tau a fiafi. Lo la ua foi maafutanga mali ta maa le ainga. Ia lava ua tau maavai ua tau vala vala ona o le malanga le maliuma le otu. Ia iai lau lavanga le lei a te ia. Ia iai lau wha maafana whananga i a te ia ma le mnofo i alu. Wha loto tele ina pēa i lato. Ia ua lava le
whawhenga iai whaiva matiuti e wai e tofi ai. Olo mātou talo le tua lo mātou tamā. Nei tau afiafi o mātou ole mawala au ia ki o e whaia pēa lo lava whina ngano. Ai aua lo mātou whakawanau. Maru mai nei afiafi le e. Atu ama le fua matatala le whilia le. Ia i lunga pēa le nei māwhitanga le manuia ma le while mua o lau whio. Ma le māwhitanga ma whanawhana maori a ngāmpa ia. E i mā sauma se i o i le whawavau lava. Amen. Ako longo ni kula fias leo fa fonga pa iyo ai ngua man malu kana ngua polo mangafa malu aile fa sia leo fa malor ka pena lo sunga fa fianga fa kai mo fa ngai no fa le nganga ko ke fa la wa ia ile ile upunga ke sa ngoi angia fiafi ma sa ba ko fa lo ke wa malia ka ni ai fa lo fa kai ka pena malo sau malo foi pa ia lo foi pes le wale mal fi faru lo malo foi pes pe ia ki malu le masangi dua le mu malo ka tanga fa kai lo sai ngal benga fa malo fa lo suma fa yawa ia sama ko kala mul anga le le ko ku inga fulo ma ura wa ko fa ko mau ma ya fa ma fa ku lo fa le nanga awan fa ngai marka finga ole ka singal ma mo mas se foi na suma ila o so aka wa sufia ya malo sufia malo alo sa ko ni ma ko anga dia ila sunga le ma se alo ma sunga na so so ya mise le malo le kalesia ya o fa kali ma ko kana ko ma no kale ko ke ma ko ya awangi se ka ko muli malanga fa lor Commisso
Lo feonga le faletua, stene le auso ma le no falo. Fa pe foi ia le tanga buena. Na tole a papa veloa le ni fiafi wa vela le fala. Le tanto talo. Awa ia e te maliwese le anganga pa iai. Paawa mai au whamunianga e to iai mātou e ala i lau whaunga ma lau whatumunga. Au mātou tau mawhai e langi ni vi inga o lau fia. E ala i whamawhana whananga o le ni asu. Ia iu mea uma e foi le vi inga i lau suafa. Amene. Amene. Tātou pese i le pese i a vi ia le alofa o Yesu.
tātou whauau e a ili mai le pū. Yeah.
o le faitauina o le tuspaia tusi filifilia o le nia fiafi le evangelia Ioane lona taupusifulu ma le tasi faitauina le faupelua sifulu ma le lima le faupelua sifulu ma le ono e talai atu Iesu iā te ia o au nei o le tuetū ma le ola o le fatuatua mai iā te au e ui lava ina oti a e ola lava ia o e fatuatua mai iā te au e le oti lava e o i le whaavavau o wa e talitonu mai ea i le nā mea viene ia whamuia te le mai le atua waita wina o rana fionga paia sina upu kupu lama ke soasoni atu ai le nei fiafi loa foi wa bela le fala a upu ia Iesu wa fai ma upu fa malo si au le nei fiafi e leo ni upu e fau i lau fafafonga le tina ke nese ma le fana ni e maisa mtanga luenga a upu e faulinga Iesu a o tātou iai le ola le nei o e o au le tangata whātua e ui e iai le tai e whamai Iesu a whai e whātua e ui e ola e faulinga malo si au mo oe mahau le tangata e tinga ina e mawhatia e vai ai whai mai aia e iai le aso e te oti ai e awore kupole e ui ai na oti ai oe o le tangata whātua e ola e ngata laina au mai e tūle whiau e tā iau mai e le whiau mō tātou o ola pēr whai mai o le o lo ola ai ola i le whātua e le oti e o i le whaavavau aleluia e le whapea la le oti i le tino e peona e whaafafonga i le tae au i le afiafi nei i le Sauniga e tuina ifo o tātou tino i le tunga mau ua mapu i tātou ma avese o tātou tino ma i le whale apitanga whale lalolangu ai ola pea i o tātou tino whale langu talo whaia ke nese misia i le vai le mafutanga ua moni upu al whailaunga ua tae le ipu aua ua nuti le kate i le vaipuna ma ua ngausia le mea tāwini i le vai ele a le mea mania i le whaitawantu i le upu le nā whai mai le poto e ui ua ngausia le mea tāwini a lai ngau i le vai ele e ui ua nuti le kate a lai nuti i le vaipuna talo whai le tāwini le vai masu le vai o le ola wale ngā lala whale nganga o le mtanga luenga a le ua mapu ua whai le fina ngano o le atua a le mea manea whai mai Iesu e ui a inoti a e ola a ua o ia a kenesi a ua te whanonoa e tumua aso i le whanonoa a le mea manea ua tapena i le atua le whamoe ola le apese le afu pese tumua so i le whanonoa
le ai se tasi e mapu ia i le tangata whanonoa. Te blava ne siti atu o ia tātou te mapu ai. Tasi le pesi whai uleo ni Sauniga. Ave le suafo Yesu mo oe ki nese mo le whanau. Oe le tangata whanonoa e te mapu ai, ma mau ai le mapu sanga, e mapu iai o tātou wanganga. A tātou o ma tātou. O na mapu leo tātou wanganga i le whamawhana whanaina. Ina wa iai le nganga o le atua. Nui au ele tina ki nese mai whanau. Nui ele tātou mai se paolo mangafa. Tātou whai o te tālo. Tuli loi le pea i mātou i whamawhana whananga sili mai lo wanganga. Au noa malea ele i lava se mea mātou te mawhaia. Mātou wala au le liye. Whanau. Ia loi mātou le whanau noa e ake. Ulava anganga pai. Whamanuia ili mtanga nuenga. Aingana lua. E maiso i lato uma uo mai e masana. Lea mātou tuua ili ifia. Lau whanau whatua tua i o manuia whaso mai. Lo lava file nei mātai au mai e rua e o lava i le whamamau. Whamamau.
ko ngano ya mo dele ye o sura o farai au fama fama wa kama ngama ko masua to sura masua aya fa ko ko yo ai ko ngano kana ko la fio ko le mo o na na fa kai sura ma ko la fio amore ma abu na vale para una de como para familia no pasei mais como para eu para ir no final na na vida como a minha pele que vai entrar no meu Mamong esse tá com pouco. Mas esse foi que o mafo faru que ele como que se na era de tua. Ingo minga sa mga duala isi upor nga fiaf ya ole laula aula ngo ko ma au ya pamaru do ku lausunga fa fenga nga pa yo le kalesia ya mai se sering pa ya le wa ka ni mai ole ama pa kun mo ka le lo fa ka ni mai makanga duenga ya mo ngisi fuafuanga melang fa lolo wa amarol kala kala malol makno fa lo fo ma fa ma pengangat ko yang maulungan ka wena nge fiaf ya afai wa fa mali ingale fa fa ke senga fo nge ka sia o wa winga le ma ko mali ya ko le vinga le ya fa ile ai fa maluwa o so me mo ka fa ya ile suma pa fa ai ma ko ya nge ka sia ya wala ma nge fiaf ma fa mo ko so ngole suma ka sim ka na pela ma ko ya o se me arofa pa ka ba o ka pera ele ka sia so ai disse o fa mo mo koi kasi da fica ale a wale o lo que ya pio ma ko pra koi pe mai fica ka ko sola ia la ka ko penga fai mo ma fa ro ka bole suma ka mai fe au mar ka sia na lo fa lo ma fa lo le ya nga le ko fa ku kumu me fa nga winga ala ka ko fa penga fai ya kele le fiaf ya sang maya fangai baru dapat
Chân mình tau fiafi o le matango fia o le atua mai se o na so pa ia e o ina tanto vanga ia e tino maliu o lana o ona o aso fa pe nei e siri o na lata lata mai ai le atua e o tātou tangata o e ua whano noa se o tātou tāpua i le atua a muia e whanono a wā e wha maa whana ina i lātou se o tātou titana nau lawa whio e maa whana ai o mātou loto i teimi whainga tāo le soifua ma le olo e a whai mātou te whesanga i ma le oto le ma whaia so mātou maa loso ona mātou longo sa ia le ali ie mafutanga pele ma mafana fan e tai le fai loto ale tanga o lau pule ma tau te maua ai le ola o lau fia fo e fa ma na waina fe au mangadwe ma tau wala au le nei fiafi le ali ie o lo mana le nganga pa ia fe so ani mai tau to luaina i ma tau uma le tina ma le whanau o ainga na rua mai se le mitanga luenga ma le kale sio le afio e le mana o lawa fio e wha mawhana whana ma wha loto te tele ina ai mātou ina ia mātou osi le taulanga e vi i ailo suafa ma ia wha tele ina pelo vi inga e wha wawau e ala ia Yesu o mātou te talo atuai Amen tātou vi i le atua e vi inga o Sauniga
e te ol tina le aso le nei le se aso whano noa o le aso fia o le aso viinga ma pesenga o le aso e langi ai le viinga o le atua a wae le tātou te le whai loto ai le pule whaso i fua le atua le melea o le am pese atu le au whai pese nei pese i se lua e o le whawa waila ia leo o le whamoe mo le afiafi
La yupu mai le afionga pa ia le tuai. Wha whana nai a tilili. Whingalo le tinama le no whaalo. Me se foi o pa ia o ainga na lua ma le malo le mtanga luenga. O tus fai tau me le whianga fō. Tus el apostolo nuese le kalesia Roma i lona mtau pa sfulma le wha. Te fai tauina le fai o pe fitu. Te e whangata mai le fai o pe iwa. Wha whong maia. Le feta lai mai o le atua mo i tātou e ala inisio na whionga pa ia. Wai le aiso tātou e ola mo ia lava. E le oti fo i se tasi mo ia lava. Wa whai tātou te ola mo le li. Pe a whai e oti mo le li. O le nei, pe ola pe oti tātou. O tangata lava o le li tātou. Wa o le mea lava lea na maliwa i keriso. Ma ua toi tū mai ai o ia. Ma ua soifu ai. Ila ia whai au ia mali. Ie woti a toa mai ola. Whamanuia le atua e ala ia na whionga pa ia. Sa whaitawina ma tātou whanongolongo i ai. A sila upu wha whana. Mo i tātou umai le nei a fiafi. Au ngai nai le whai upu le valo e toi whaitawina e whape a whai. Tātou te ola mo le li. Pe a whai e oti mo le li. O le nei. Pe ola pe oti tātou. Te ngata lava o le li i tātou. Whautuina ma fofonga. Whale nganga i wha ina ai whina ngalo maloto i whapea i e tātou wola. Whawhia le atua. I e tātou wola e whawhia le li. Mai maue le mawhitanga. Mai maue le nei lalo langi o tātou wola ai. E ana le ai le oti. E ana le motu sia mawhitanga ma whanawhana. E ana le wala. I le toe wa aia. Furi tua mai. Tasi o le mea tātou te le o ola whaavavau le lalolangi o tātou iai. E leo so tātou nu moni le lalolangi le nei. Lo tau soi fua ma tātou wola ai. Tātou o tangata au mau. Tātou te ola. E temi tātou te oti ai. Waolo tātou wola e pupu a e sa. Tātou waso fo. E whai tau e le atua o tātou waso. Tātou te lei loa. O a whelo tātou iunga. O le tātou wola foi o lo mori maule apostolo o nuese. E le aiso tātou e ola mo ia lama. E le oti fo i se tasi mo ia lama. Tātou te le ola mo i tātou lama. Tātou te le ola mo so tātou le lei. Tātou te ola e whawhia le lei. Tātou te ola e vi ia le atua. E ala sa tātou au nanga. Ao so tātou tiute. Whai mo tātou sao e vi ia le atua. A whai foi tātou te oti. Tātou te mauti noa, tātou te mafuta whantasi ma lea li. Wā whai tātou te ola mo lea li. Te a whai foi e o mai le teimi tātou te oti ai. Tātou lava o tangata o lea li. E leo toi whalonga mai le tamai a vile. O le awauna le atua na ngalue. Ma le loto wha maoli. Nanga lue wha fia le le e ala ilo na walawina.
le ngā luenga tā lai, na lua pōno no wai titono le matanga luenga ma le kalesia. A lo ngā luenga. E ui wale tini tau lau wale wha moi moi. O mai mai ua motu sia ai le ngā luenga ma le mawhitanga. Wa wha maa nawa e le tua ana whiau. O lona tofi ma lona walawina. Sa ia au na puno wai ai le kalesia. Ma lo ya te oele tina kenese. Sa tau soa whatasi le lua ngā luenga. Sa o lua tuu i le tua le lua ngā luenga. E tai ua whai lawa le whina ngalo le tua. Wa alu vine ai ua tuua na ngā luenga le lei. Mo eri tina ma le whanau. A pea ainga na lua le matanga luenga ma le kalesia. Pe ta lai e sui o na so. E alu e saumi se mea e no nofo ai tātou. E alu e to sau. Tā pena mai ai le li. Le maota o lona ta mai le langi. Tātou te o atu i ai. O le mea lea. Sauni ai e le li. Le no foanga e watu i eile na au ongna. Ao le mea foi lea na leo na maliu keriso. Ma ua toi tū mai ai, ma soi fua. Ina ia whaia lea lii o Yesu ma o tātou whaola. O lea lii o e woti. O ia foi o lea lii mo e o lo soi fua ma o la pea. O tina a kinese ma le whanau maise o le paia. O a inga maise o le matanga lua. Ia wha maa whana ina pēr o tau whina ngalo. E le mana o le anganga paia. Ono o le mawhitanga pele o titana e le atua o le oti. Ia iai pēr le anganga o le atua i taimi whaikata o le ainga. Ia o le tina ma le whanau. Maise o i tātou uma. Tātou toi vivi i le atua. I le inga o Sauniga. Pese lua. Le pese tuai le au vai pese. O le whai o tuai lea o le mātou. Whai ngā lotu le lea fiafi. Oh
Nga kene se mo le whanau. Ka wia ina ia. Pamafana whana ina pēr le mana. E nganga o le tua. I ngalo le tina, no whaalo, mai se o pai o ainga na lua, ma le mtanga luenga, mai se o le awhioanga, ma le kalesia. Waluine, whawau o le whanau a upenga I tau wari taua. Lo so I fua le whanau, mai se fua le tina, e whawawina a upenga, e tau wai le taua mo le tala le leia ke riso. Tātou whai o le titanga. Mātou te tālo pēa I le mana o la wafio e ngā lua ina pēa whina ngalo maloto. Ina ia wha māwhana whana ina pēa le tina ma le whanau. Mai se o a inga, le matanga luenga ma le kālesia. Mai se o le awhioanga, uo mai masanga. Le mafuta ina pēa I mātou le nei pōse I au lia le aso a tai au. Wao na toi sauninga. Le lofa siri ese o la wafio malau file mu. Ia I lungo I mātou uma. Malau whanau le lalolangi atoa. Nei se o le whawawau e whawawau lava. Amen. Lama sa wanga o le kaya lo nei ai longo le lami langa pa o fa pe ngasa na ngoma nei ba ngale la sunga le fa tenga yo ka langa o sunga fa kia o le au mai mai lang le bang o le ko le nga venga sa fika I ku ngai la sunga nei ba ngale fia ma ko ke mo dia ku le nganga fa fika nei ba ngale ma ro fa ko ko au mar nga ngale ma ko kalo le ngango le ko yo ku mo le lang ko fa ku mo le ko la no le ngango ko yo le ko wa fa o mo au man na le yo ku ba o le ko mo ta dis ya le nga foi pes su nga kai pes ia la nga foi pes nga fi mai le fi nga sa ya por kai va a fi fo la nga sa por kai va me se fo le nga sa go me se fo le malu sai kupua akilwa ai nga foi pes mo le akule nga fa kai ngonge se pulanga nge ba nga le fiafi la ko kaulangi ya mese foyo ni inga ya wal fa bo di pomole le rofa fo ya wal ka ko mafkanga ma fa ya bin ya lo fangia le kwa ya mawol ko fa le kwa mawol fa kanga pui malango lango ai fi au nga benga sunga fa fe ngai ngale ma fretu lai ku vai yo samba ko kala nge ba ngale fiat o le wa u lo ma ka malingi mal fo fa ngo nga benga mesi mo fa mesi fo ai ngalu mal pa ila sila nge ba mal ko ya wa fi kai ku mal fi au mal nga ya amale lele ko nge ba ngale fiat samba ko kala ma au le mal nga le awan la au le ma seli pa ma le ko le au o fo ngale lang ko kau ya kum fa kum wa ko le ko lo sia mo ka ma ai ngala ses ya wal ma au le malang le to sama ko kala le ngeva ngala fiaf ya ko la ngala ko ma ta ko ma ftam ya le ko fa la mai ya le ko ma ya fio ma siwa ko kala pe au ya o ngisi ko fa ngeva ngala ko ma ta ko ma ftam mu ya kele ko ngeva ngala fiaf ba nga fa la fa ftam ya o fa mo te
Ali. Đây. Kaile, falor. Ai lava alu pelai pep ko fa ka mori lava le suma ko sun ka ma ile a fe ngai na me si foi le fuma sama ko yo le ai ku ka ko na nga mo lunga mala nga fa kai le ba ngala fia na le fa yele ba wo ya nga ko fa ya ile o wo lang ko ka ya ko fa ku bo ko le ko wa ko shefa fa ku mo le ko ma ai a kulanga le ba ngala fia ya nga ko fa ya lau la ko ile sema ko so so ko ba ngala fia ya mo tele la ko kulanga le fia mo ko ka ma ala la Hả? Đâu rồi? Era cool, mo
mai le uma foi ska a parte da rede la outra rede como
tau ni sa na ya mai ma ngalo le ko ni o to ba ni le e vai ma lomo le o ma ko lu i we so do au ni fai de so to mo fiu o le loto da ai fa e o ia o tō wawe tangata uma ia lofa atu i le ausu i māti tau i le tua i awa i tupu. Taru pei la ngango le tua sang wha malam la maina ana fiongpa ia whiwhilia mo le nei a sā. Mai le au tū le nei a fiaf mo le nei whaitonga. E mōli mau lau a mio i lo wala wina. E mōli mau lau a mio i lo wala wina. Ya, malolong sai akti nese male panau male ainga, tato mo le ni fiaf ya ole, maftanga foi, male ainga, ya ala foi ni pokes, ole upu nei ole upu la apostolo Peteru, na nga ila no tima inga a nga i ono le tūlanga le malo se sauanga ma meo lo tūlanga ua la apostolo Peteru ya Apulu Fetu le ala tūlanga kia ngai ei ki ngāma makia ai alo Fetu ki maua le la ono le tua le adio ya ndia tūmau e pēr maua le mafana mafuko le ngāma no nei siauti lese mafana mai ke lo tūlo le ya i mori mau la wa dio lo para pina aia mafana fie lo mau a tō whanau ainga le ya le sa ya mori mau le foi e la whina kuna au mori mau ai nau mau whakoko whapea e tāua nā e koe nā tāua fua se whakatalanga e rea tātou kua ia o roko tāua e koe ki nāma lea pumulmule tustala iau e peru ia o tima inga o le a watu iai o le langona o le māwaenga mā o te taritonu fo i rau upu foi nai se le anganga ma upu le fiafi nei ma vaenga le o le tustala i au e peru a watu ma le wha moe moe i aola ai i la tu mau ai e wha pēnā foi la upu le nei fiafi o le amio ai ia o whē fua mai ai la amio pa te tele lava i mau i atu tau whanau i le whapeo a meu vai tau atu a vivi il tau tama ai o le mori mau mai le loto ma le ranganga fia ma le maftanga sai ai o le langona foi nā le upu tau o le nea fiafi e whai mai le au tū o le nea fiafi e mori mau lau a mi o lo wala wina o no whapelea o le nanau lao le apostolo Peteru ina ia tu mau o ati ngā o a maftianga ai o tu mau i le wala wina le wafia ngai lea ma le atua whapena fusila ngona le nefia ke nese ma le whanau e mese o tau le whanau o la o tau moli mau ia o le moli mau foi lea mo o tau e taua le soifua lo tau tamasa o tau moli mau wina whaau i pēr wau i pēr o le wala wina nā le atua ia mo o tau la tulanga malumalanga le ia se me o lilo si whanga le atua mo le lo tele mo le onsai mo le ola finau o le moli mau nā o lo soifua lo tau tamano tau moli mawai o le moli mau foi nā tau te soifua mo tau wolai ia le lofa maleanga leo le atua wa foi toi teimi ma Sauniga mulmuli la so tai au male se o atu la so lua pa tasi mai le nga o le tua pa tamina me uma i lo na lofa lo na lei
o la pai atu le mātou pese mulmuli lea ia o na whai lea o le mātou ngā ruenga le nei fiafi.
Hei, Ratu Mahkanga Matama, itu mau dia Mahkanga melawan menjadi oe dan tuan tuan nasmaya. Malu kita maklum luangan apa ya? Nei eu fa'avau lava. Amen. Malia kangar benga se fa umambaile pokalami au pai pesen amon mole.
Se fosse alama takuti, isar tauf,
Ia ni manatu o la whata ia I mamo au pa ia masao le le tau fiaf. Wa ale fio mai o lau fio ngal fritua ai mai so le no wha. Pa ia inga na lua ai ale pa ia mawalunga o mtanga luenga le no whato. Ionga tu langa whalupe. Salo ni nei vaenga le a fiafi. Sa nofo a ma whalongolong. Ia e moni au po e masani ai tanto. I le mawhai au na sau se mua wholau vivini I meolo iai tanto. Ta wana mantu whai u ne fiafi. Lea ngai whai ngata. Sa mo ale lonto ma whau. Fia foi le nganga. Lua afe lua tolu na mantu ai tau nuu ai malai whirungia. Lua afe lua lima to ai tau nuu tau simtanga luenga malwhitua. A le nganga fia. E so o fale asi fasto. O le ala lea la ngona I fia ne fiafi. E ui ai na motu sia le maftanga. Ono le wala aupa ia le tua. Ai tanto oli ma fia le ala ufai le tua tanto ai ngam silfa ia I ne tau fiafi. O leo mai o le kalesia tanto fai te talo fatas. O pese nga matalu talonga o siva le ne fiafi. Sangata pena I pea le fai ngā malanga le tau simtanga luenga I lona matai. Ai wha malu si au ai le tua I lona tau soifua so manto wha moe. A wai ai folo tanto tai au wha pene. Lala lean sa afi ai le fai salamu ma wha pe mai. Wa tau masua la wipu. Wa e wha wina lo ulu le suau. Tanto sisi ai le fua o le mano ke riso I le sua fortama. Le alo maleanganga pa ia. La tanto vi le tua I lona vi.
ni aso ua e le tua so folau le ie lo wanga le leimo lo wanga. E ui foi le mantu kai ele no la mai ese le tane le. Ai ala io mantu tuli mai fo ma mantu ia le fa stai ma le fa manu. A wao lo wanga le leina e tape na inai le nei tau fiafi mantango fi. E ui na mantu tafsi le fa ile la au to mai tai. Ai ui foi le ie na mantu fe loa ile loi mantu malingi ma le fusialo le fa noa. Au lau fio na tape na ina i mantu na e vala au ai le ie o mai asi o tantu fai ali tangata i lo tantu fantus. O le efu ma le ele na fai ai. Lea ua toi fo i atu le ie lau au auna. Au le nganga i lau fio. Mantu tali tonu ai ma le fantu tua. O oe na e au mai au oe fo i toi aviseina le ie. Mantu o atu i lau fio le ie. O ani fa le tonu lo mantu toma. Au soifu ai ma fatino na tiute mo na fai. Fa mole le ia vele tonto ma le vai na tafe mai lo itu masoe. Sau ina ina i mama mangalo. Fei loa i malawo fio le ia i lo malo i fa ma. Fa mai se le nganga. Ai mai se o lau fa ma fananga i se o mantu tina ma le no falo. Ia ai ngana lua. Ai ale matanga luenga le ia. Mantu talo le ie fa mafana fana la o fio ya te lanto avea pesenga o talo talonga o le ne fiafi e fa pe na na mama mangalo ayo ia ai tampe na ina lo mantu fatu tua mo la o fio le ie mantu talo le ne fiafi le ie talo mantu lonto mantu fa longo ya wa fio ngoi fua failea mata yala mo i mantu manu itawi na lo mantu fatu tua o mantu ya ile funga ile awa ia fo lo mantu tai ao mo lo mantu was e te valawi nai fo i mantu ai o mantu ta pena malifia awa la o fio ma lo fina o le ala mantu talo mo lo lenga lo lam swa fa yesu lo mantu ori mal faula o le so i fo mo pule le fa ma vau lava amen tau fa yantu pese ye lua ya fa awa o pele tanto fiafi
Sinau Commemoration.
o mau moe vai lili ma malantele ai sea le angai fai ngatao la na lupe sa falele ua le tu lima le tu i le tula ai ua foi le tua soifu e ui la ua ta inga fasile fai ono le loifonga malingi ma le fusialo le fano noa ai talitonu ma le antotoa ua uma ona fetalai lo tantu wali o au nei o le toitu ma le ola o le fantu tu mai ante au ui nonti ola la vai ai fai mai le saafia le tala le lei le fetalai nga le tua i lana perfetta alu i le fale o le faipu o mea lua me te mana e te fai mua o te fai loa atu i ante oe lau upu ia e whalong o te fai loa atu i ante oe lau upu ala mena tupu na maai ai le perfetta ina ua fai le faipu o mea le ipu fai mai na leanga ua leanga le ipu ona o mea sa ia whaongai na o leo mea o le palapala e le moa ia tātou nei mea moa ia tunu e mamao e whau e le ipu o le ipu a uma ona whai tu whai mai antu i ele vai e ila a o tonu o le whale o le whai ipu o mea na whetalai ai le tua le perfetta e alu ia ese uma i tu ai ngai ipu lo iai o ipu la mpopoa o ipu la iti o ipu e uli o ipu e ena o ipu e ila o ipu e le whapenao na i ila o ipu e mawalulunga o ipu e la iti ai fai mai na tuli ai alu e le fai ale atua le perfetta alu e fai sa wip pete alu e te tango i le meta avili o lo fai ai le ipu ai fai mai a alu o te fai loa atu i ante oe la upu o le ala le upu na fai ai le atua e whampei o le o mea le ipu fai ipu o mea e whampe nā foi o tou i lo lima pe a fai e li liu mai le atua salamo ma foi le li a tilo antu le ipu le lei lo no wingo lo ntaui ma tango fie ai ava ai le ipu le anga o lo ntaui e le lei ai na awina iai le perfetta tanto iai le nei tau fiafi ma tapisa whalongolongo i mori mau na le lana talai ai Apulu se fulu tau sanga pe o vantu o whaia onga ia sunga ia vine o le fale lea na ave iai le tua mua fale ipu o mea lea le whai ipu o mea o ipu e loto vai o e wha mawalulunga ma e wha mawa o tawina o inana avea ai ofie le tua e foi mai ni sipu se tele ele Anton tau sang ele ipu o mea wo mai na ia fai atu e fatu tumu ia le tua le na fai le tua o te avantu la upu ia te fatu tumu o le nu pa ia o le tua Apulu mari antaua o uma na fai lo tu tama o ipu o mea ia e te lua whaua wina ngā pa u se toa tu lai se toa wa ngā luenga ma le kalesia au tampua Monsieur le Kalesia. Fai le fai le tanto. Au le fai un tau fu le mo tanto le nu le tua. E iai lo tanto tai au e fu tai. O le perfetta o le perfetta le tai lo tanto ti songa na vea i tanto mo perfetta. Fata fai tau lang. I lo mo tan fai oi ma la ngaf. O matua o fan te talo i le nganga le tua. Yo mai le aso. O fai oi ma
ei pu o mea ia o lai nei tau fiafi ia ile nganga o le tu fana ila o fionga le fritua ia me se fore no falo mal pa ia ai ngana lu me se no tanga luenga fa ma fana le nganga o le tua ia tu mai tatu mana tu ai leo le mavenga tu lolo ia tu pui vau a ule so a oitaya bala aule tu ai ma tau simtanga luenga ile so a oe ma u nei mataya ayo mai le vala au ke riso ia tanto fai tanto ma perfetta ave fea fai fo i tanto ma fai pu o mea tau fai antur mantu pese le tas fai o le tanto tau fiafi e fai fo i o e malidi ya o e fo e feo umi fo le aso ataya mia tau
ia mai le tua no sisili ne malama. E leo ina i o tanto loto atua mo tanto mafufau na Christmas. Ta shibana le fenga malama shubana tumara fa mafufananga ni tinamu no faro manekanisia. Ai ilunga ya te mantou taito tasi au fam yanga le no le nei se yo i fam mau. I sua fontoma le alo maleangang pa ia.
ko afa ki ko na ngarwenga la fiafi le aso ki waka ora fiafia pai mai upoko inga kwa vau ale pusala fele ro fa senga ro ale kapisa foi mau susungi fa fiafia ele no se pasa fiafia ile ala mai le kalesia malo fa pese mar suma lo sungar ki ako ma fa kuali ama kangar ngaro nga isela va ai kingar on kangar ko va ai le ro por ma ko va ai le sa al ma ko kinga e alu ese ko ai ma balang ko sa le ko fasiva malo mo le nga fa fa kele lo sungar ki ako ngai kusai mal upu falai au ni fiaf e wa ma fa ko konga wala ngonga ma fanga wala ngonga fo le ko le loko ile kau kuai ngar fe au mal ngaruenga ka kongu fa mo wa sidi nga ko le loko le or ki ngar ngaruenga e ala la ma fanga un kala e ala I falai au mo le fiong pa ia le bo fai lo fonga e fai ma ko fa ka mo le lang ya la ma ko kala ni fiaf anga le leile kuwa o lo fa fa le malu mala fiong fa ka ese mala fiong ia o ngor finga lo le kuwa ukuma de langi ukuma de langi la fa kumula u awale lua ka ko mafuka ngei ile ngu fa ka nga fa ka kere pa yaro fa pese sunga ka pese mal malo na fa pese kurang faru ya fio ai kai fo penga la nga fa pot me se fa kom kam se yo ola fa ngal malo le or ko fa pese ko fa ya nga fio ke fa lo nga wa si dia ko fa pese ma ko fa pese malo le ba ngaruenga malo fo fa ko anga ngaruenga ya o le wa ma au pa ia le kale sia le la au le ma le fo ka la le kompai ai se le pa ia le wa ma le ku ki si fie me uma sama ko kala wangi ngau man ko esen mo ko le ki a ko ma fa ku ai le kale sia anga le ku ma ko fa ku ma wa ko fa ka nga fa ko anga le ku le sunga kala au kalau keler kalengi manang va am fa nguye le kuwa mama ko up ya oro fakan me falen makanga duenga awangi ka ko up muri ka ko ma va ngai po melangang falor ala forsa ku vale mera la ko ni ai na na ka fule wa ngua lo mai ko peria kanga mo ku na ka ko fa penga fa ya kai Iya, jadi kita masih ya.